Даггара салам-маршалла ду шуьга, лераме доттагӀий. Сий долу, сий долу вайн нохчийн къоман хьекъалан дай. Тахана вай гулделла Гадаев Мухьаммад-СагӀан безамчун хьурматана. Вай хьалххе дӀадолош, суна дош дан лаьа Кадыровн орден, ДоттагӀаллин орденан кавалер волчу, Нохчийн парламентан депутатан, Нохчийн Республикан, ГӀалгӀайн Республикан, Россин Федерацин хьакъ долу хьехархо волчу, экономически Ӏилманан доктор волчу профессорна Луьми Дадаевна. Массо а тахана хьавеанаш марша дойла. Суна хӀун ала луур дара аьлча, хӀокху заман чохь, муьлххачу заман чохь хьалха дӀаяханчу массо а хенахь къонахий хилла. Къонах муха хуьлуш хилла? Шен юьртан, районан, мехкан цӀе йоккхуьйтуш хилла, вониг деш хилла. Оцу вайн юьртан, районан, республикан цӀе йоккхуьйтуш вайна гина, цуьнан гӀазот Дала къобалдойла, и вайн нохчийн къам хӀаллакьхуьлучуьра хьаладаьккхина, цу гӀуллакх дина Ахьмад-Хьаьжа вара вайн къонах. Цул тӀаьхьа и цо дина долу, хьабелла болу некъ дӀахоьтту цуьнан кӀант ву. И къонах ца хилча, цо кху шера вайн массарна ма хаьара, дика къонахий хӀун лелийна, муха хилла талла а таллий, хьовса а хьовсий, церан цӀераш яц царна оьшуш долу чӀагӀо сий дина цара кхайкхийна цо. Цул хьалха вай дӀадаьлла шо нохчийн меттан шо а кхайкхира цо. Ас бохург хӀун ду аьлча, тахана хӀара вай гулам, гулам оцарех цхьа кийсак ю. ХӀунда ю? И вайга цо бохуш ерг, вайн паччахь бохучу агӀор, и дага а деа, тахана Делан а, оцу цхьанна мо цӀе йоккхур яра вай. Ма-дарра хоуьйтур дара вайна, и дагадеа райком дай реза хуьлу хьо. И де, и цо ма-баххара ду вай деш дерг тахана. Муха ду аьлча, массарна а вайн бойуш дукха поэташ, писателш хилла, Ашаев хилла, Сулейманов хилла, Мамакаев Ӏарби хилла, Мамакаев Мухьаммад хилла, вайн бойуш дукха бара писателш. Оцарна юкъахь чӀогӀа массарна дагах хеташ, цо мел яздина дош дагах хеташ, цо мел дагах хеташ хилла Мухьаммад-Салихь. Къонах хилла, хӀумма хилла, яздар хаар ма ша ду, къонах хилла Мухьаммад-Салихь. Тахана и оцу къонахчал иза цо лелийнарг вайна диц ца деллийла хаийтарча, вай и лорийла хаийтарча, цуьнан сий дахарча гулделла ду вай. Цундела ас хӀун ала луур дара аьлча, ас райком аьллера, оккхаза участие принимать деш конкурс хир ю боху, дешнаш, цуьнан дешнаш ву. Со и даккхий дешнаш дагалаца, хьекъал долуш вац, грамотный вац, цхьа ши дош аьлча мегар дара шаьш, кху мегар ду аьлла со. Цундела цхьа ши мохь ала лаьа суна, со аьлла. ГӀуллакх аьлча ца хаар долу галдоккхуш дац, гӀуллакх ала ца хаар долу галдоккхуш. Аьлла, мохь ца. Суна хӀун ала луур дара аьлча тахана. Вай тӀаьхьа Ӏуьржа дан, вай тӀаьхьа обязанность ду аьлча. Хьалакхуьуш йолу кегийнаш буй вайн? Кегий нах. Вайн мел чӀогӀа моттахь, шайн кхетта боху бакъ дац. Вайн кхета безаш бу шу. Цундела царна хӀун хаийта лаьара дара со уггар хьалха. Яра вай тахана луш долу, да, луш а вай. И хи ца боху аса, хьалха а ваьлла, и команда дӀакхоьхьуш йолу, Рамзан дӀаюьгуш йолу команда, баккъал вай массаьрга ма-аллара, хӀокху массо а областехь, вай Россия хьалаьцна, уггар хаза мохк бина вай. Уггар хаза меттиг ю вайн. Уггар некъаш хьалаьцна. Дисциплина, любое время вай дозалла долуш. Суна цундела хӀун ала луур дара, вайна хиъча. И кӀант Рамзан, цуьнан да, Дала бехке а, Дала къобалдойла. Вайн массарна а, юьртана, махкана а хила ца Ӏаш, вай дуьнен тӀехь дозалла ду-кх вай. И шиъ хилар бахьана. Ткъа суна кхин цкъа ала луур ду, оцу чинца болх беш хилар суна, цо Дала сайна дика дина хеташ ву со. Оцу чинца болх бина аса. Цаьрца хьалха и доккха сийлахь хета суна. Цундела суна тахана хӀун ала луур ду, кегийнаш буй, аса царна цхьаболчарна хӀума моьтту бейкам, и пӀелг таӀийча, кнопка тӀе ма таӀара хилла моьттура кхетар хӀума. Ца хилла. Доккха а кӀентий белла вай. Вайн дагахь молланаш байина вай, юьртдай байина вай, учительш байина вай, директор школаш байина, тӀаьххьара де шен дахар дӀа а делла, вай хьалха первый президент Ахьмад-Хьаьжа дӀавахана вай. Аса бохург аьлча, атта хилла ма дац. Моьтту цхьаболчарна атта хилла. Ца хилла, цундела сан дегӀар хӀун дара аьлча, царна вай хӀун хаийта деза аьлча, хам бан безара хӀокху. Тахана вай долчун хам бан безара. И хам вай ца бой, Дела а йолу там. Цундела суна ала хаьара, аса диканаш дуккха эр дара шуьга. Суна даггара там, яра гӀуллакх вовшах а тоьхна, шен тӀе а лаьцна. Цуьнан юьртахой вуй, цуьнан тайпана вуй бохуш, тайпана, юьртахой дукха нах хуьлу, яхь йолуш. Яхь йолуш хӀокхара вовшах а тоьхна, Дела реза хуьлда шуна, Мухьаммад, аша яра дарна Дела реза хуьлда. Массарна сий дан мегар долуш, хӀокху цаьрца лелийна массарна масалш дукха ду-кх вайн. Кхин хӀумма а ца хилча, райкомца дуьйцурш массо а дагадогӀу со. Цо уггар хьалха дина туьймма хӀунда вала а вайн хууш ду. Цо хӀун дина а вайн хууш ду. Казахстан дӀавахча, шен продукт чу нисвелча, массо а продукт наха оцу юьрта дӀа а яккха, хӀун вара тан цо шен. Аса бохург дац, дукха вайн масалш ду-кх вайн. Цундела Дала тахана хӀокхуза мел веанчунна Дала шен дуьхьа дойла. Дала вайн мел лелийна дика Дала шен дуьхьа дойла. Дала цунна кхин цкъа а тахана, райком, ахь дагара ма латтара, аша дага ма латтара, и сагӀа дӀакхачадойла цунна. Дала диканехь сов воккхийла. Цундела суна хӀун ала луур дара аьлча, тахана. Делан шаца, кхин дукха цуьнан характеристика хуур дац суна. Ну, кхузахь ву Сулейман, кхузахь ма ву Токаев, вуй Сулейман? Ву. Вот. ДӀа а леза Ӏаш ву, ву. Вот Сулейман юьртахо вара Сулаев ву. Дага ву, писатель? Вот Сулаевс олуш цхьа Ши дош дара. Цо аьлла. Оцу муха дара аьлча, замано дерриг а толло. Замано дерриг а луьсто. Къонахий шен мара къовлу, нах боцурш йистхуьссу. Оцу къонах замано мара бухуш оцу къонахий вара Мохьмад-СаьртӀ. Дала вайна ма-хеттара аьтто бо тахана чекхдолу дела реза массарна а вайна. Оцу тӀехь. ДоӀа дайтар ду вай. Вай мелуш долчу хӀуманна дика а хилийта. Ша дела вай юкъахь дешна нах бу. Оцаьрга аса доӀа дайтар дӀайолийча бакъ хетара суна. РатагӀа. الحمد لله رب العالمين. Амин. Амин. اللهم، اللهم آمين. آمين. الله آمين. لا إله إلا الله. فاتحة. Дала аьтто бойла. Декъерди гӀой. Декъе хӀу ясталаш, дӀасита гура. Сан метта бӀаьрг тохий, сан бӀаьрга гой, сан берташ хьасталаш, галда зула. Цигахь диънера ас бераллин гой, цигахь лиънера сайн чурт а дагахь. Пепнаш кӀел тӀулг богӀий, гунаха берг хьой, безамна барлагӀа елаш цигахь. ЦӀе бер, цӀечу берде долуш ду шатайпа илли, къоначу дартанах лаьцна. Цуьнан декаран арз дуьне мел ду даьржина, тахана хӀокху махка тӀе, хӀокху хазачу хӀусаме, кху сагӀи доккхучу шуьне Ӏагулделла вай дерриге. Цундела и дарти илли тахана декийта лаьа суна кху чохь. Мархаш кӀел хьийзаш цо зама текхнера, турпал чу демашца хеда деш хьо. Силлачу шовданех дайа баьхнера, мукъазара бердаша биллина гуа. Силлачу шовданех дайа баьхнера, мукъазара бердаша биллина гуа. Амма уьш генахь ду хӀинца-м а цунна, гонаха дилбанза аренаш ю. Ӏазапо хьешна дегӀ доьжна Ӏаш шунна, Ӏаршашка хьаьжна бӀаьрг эрна ма бу. Ӏазапо хьешна дегӀ доьжна Ӏаш шунна, Ӏаршашка хьаьжна бӀаьрг эрна ма бу. Жималла дагна гена мел ели, дицлойта хӀинца-м а диц ма ца ло. Сирла ю я тохала йоьжна ери, лаьтта тӀам ворта вой яло. Сирла ю я тохала йоьжна ери, лаьтта тӀам гӀорта вай, айяло. Дийнахь ду лаьмнаш а ялалац стигала, хӀинца сайна дегӀдаш хилла ду. ТӀешначу тӀемаша яца тигна, мархаш кӀел хьийзинарг йоьжна ма ю. ТӀешначу тӀемаша яца тигна, мархаш кӀел хьийзинарг йоьжна ма ю. Доттагӏий, баьхкинчу хьеший бовзуьйтуш, ас дош ло Йиситина. Массеран де дика хуьлда, дерриг марша догӀийла. Нури декъал кхочушдеш ас. Гадаев Ваха Юнусович, философин кафедрин профессор, иттаннаш монографин автор. Албеков Юнади Насрутдинович, Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университетан кхечу къаьмнийн меттанийн факультетан декан, профессор, филологически Ӏилманан доктор. Цуруев Шарип Мавладович, Нохчийн Республикан халкъан яздархо, Нохчийн Республикан яздархойн союзан председателан гӀоьнча. Гурчаев Хьалим, Россин пачхьалкхан яздархойн, журналистийн союзан ветеран, нохчийн маттахь лелийна йолу республиканский конкурс. Исаев Али, Нохчийн Республикан правительстван памятникийн комитетан председателан гӀоьнча. Исрапилов Хьамзат, республикан «Динамо» отделенин председателан хьалхара гӀоьнча, физкультуран, спортан хьакъ волу белхало. Имаев Тапа, дийцина ца валлал къахьегна цо нохчийн культура кхиор декъехь. Сулумов Мухьаммад, лор, медицинский Ӏилман кандидат. Дуккха а йоьалгӀачу гӀалин больницан коьрталор болх бина, тӀом болчу хенахь гӀали чуьра ара а ца вулуш, лазийначарна дарба лелийна, Дела реза хуьлда хьуна. Жабраилов Сайд-Эмин, географин Ӏилман кандидат, экологин Ӏилман академик, Нохчийн Республикан оьрсийн географин юкъараллин Ӏилман региональни декъан председатель. Мукаева Хадижа, филолог, лингвист, Гадаевн кхолларалла езаш а, евзаш а йолу, Бельгера леррина тахана вайн цхьаьнакхетарехь дакъалацархьама цӀа еана Хадижа. Марша вогӀийла. Ас хазахетарца вовзуьйту шуна сайн юьртахо, земляк эр ду-кх вай, Нажи-Юьртара, Кайпаев Турпал-Ӏела. Краснодарехь дӀаяханчу «Россия Чечня 21 век» цӀе йолчу авторский илли аларан хьалхара общероссийский фестивалан лауреат. Шуна шен башхаллица оза Мухьаммад-Салахьан дешнаш тӀехь кхоьллина «Дарда» цӀе йолу илли дӀааьлларг. Тобанан декъашхойх лаьцна доцца эр ду вай, «Нохчалла» цӀе йолчу тобанан коьртехь йолуш, ООН дуьненан юкъара «Дашо дог», «Золотое сердце» премица совгӀат дина йолчу, социальни сферан хьакъ йолчу белхалочо Касаева Бирлан. Сан хьоме доьзал. Хилла шу, шу боккха доьзал хилла шу. Ну, хӀора доьзал цхьа ша кепара, цхьа шен бос болуш. ХӀунда, муьлххачу вай нохчийн республикан тӀегӀанехь ша-шен кепара ларийта нах ду шу. Хьалоцур вай культура. Тоьлла болу вайн юкъахь Ясаев Мухьаммад. Дошам гуш волу. Цул совнаха Такаев, народный артист России ву шу шиъ. Такаев Сулейман. Майсанова доктор. Иштта вайн юкъахь ву шу ялх хила хьакъ долу хьехархой. Иза меттиг Ӏаш йолу Зульфия, бобанчу нах ву шу йиш. Зульфия, вай университетехь немецкий отделение зав кафедрой хилла. Цунна юххехь бейбан таханлерчу дийнахь коьрта йолуш шен халкъ хьехархо ю шуна Энгель-Юртара школехь. Иштта Тамара, Ишхой-Мартан, тахана ЕГЭш юкъе хьаяккха хьаялийна ю шуна. Иштта Малиса Тахаева, цул совнаха Раиса Гилаева, халкъ хьехархо. Вайца лор ю, вай главврач аьлла цӀе яхана йолу Фатима. Кхоллам болуш йоӀ ю Фатима. Вайн юкъахь ву Дадаев Лоьма, вайн министр лаьттан волу, нет, ду вай. Цунна юххехь ву вай «Единая Россия» цӀе йолчу, кхунна Пашиман вон лаца. Усман, Усман. Иштта вай юкъахь вай Сулейманова Сауда, Сулейманова Ахьмади кӀентан зуда, музей директор ю. Халкъ хьехархо кийса ю ца яххара. Халкъ хьехархо кийса ю шуна. Москвахь нохчийн меттан литературан хьехархочо хьалхара меттиг яьккхина цӀе яра. Кийса Ачукаева. Вай юкъахь ю шуна поэтесса Румиса Мамакаева. Тахана йоцуш ю вай Татаева Хьурмат, Жабраилова Азман, халкъ поэтесса. Ас эр ду цунах халкъ поэтесса. ХӀунда? И массарна дукха езаш ю. Массеран даг чу йижа ю. Бизнесменка Жабраилова Азман йиша, вай директор ресторана йолу. Лиза Абубакарова. Вай юкъахь ю Есита Сабуралиева, 30 шарахь сов гимнази куьйгалхо, директор лелла, куьйгалхо лелла. Хаза нехан сан жимчохь дуьйна шен хаза цӀе йоккхуш, университет яьккхина, на красный диплом. Вай юкъахь ву шуна Дусхотера Ойла. Есита Гайрабекова, шуна йойса хаза. Бажа-Юрт кӀоштана хьалха глава республики, глава, да, юкъахь, правительстве болх беш йойса ю суна. Иштта, кхидӀа вай иза аьлла, Ахьяд, историк, поэт, Ахьяд, Ахьяд, Вахид, Мурад, Хизар, Муса, Салавди Дусхотера. Вайн юкъахь ву халкъ, ас халкъ олуш дукха беш болу де. Суна ца хаьа шуна халкъ ву бац. Поэт Борхаджиев, Хожбалди. Иштта вай Аухера хьабаьхкина болу вай дукхачу лераме хьеший. Иза царах Еки Ӏумар. Мича ву Еки Ӏумар? Еки Ӏумар. «Нийсо» цӀе йолчу газета куьйгалхо. Цунна гӀовс Ильмади Саипов. Мича ву? Саипов. Иштта. Ай, Арсанукаев Муса, вай яздархойн союзера коьрта редактор волу Арсанукаев Муса. Халкъ яздархо ву. Со сайн бераш дуьйцуш ю. Иштта, шуна массарна вевзаш волу академик, вай массеран хьоме Мухьаммад, райком. Сан коьрта накъостий хилла, хӀокху махкахь мел долу байшан чекхъяьлла, шен дог дӀа а луш чекхъяьлла йолу Тамила ю хӀокху меттахӀиттинарг. Жанна яцахьара йиш яцара шуна вай? ХӀунда яцара? Вайна латта курортный меттиг латтош йина Жанна. Билкъис Демирханова, вай Министерство культуры, хӀара халкъ кхоллараллин цӀийнара белхало ю кхара. Хьалха, хьалха, туш ю, хьалха. Буьрсера колледжера, педагогический колледжера хьехархо Зура. Где Зура? Где Зура, там Элина. Элина. Вай Урус-Мартана, Хьалха-Мартан кӀоштара мелла Раиса. Элина. Ах, доцца ала, арса кито муха хьалха ала, Элина. Со йолчу хьа, хьошас бехке. Ислам. Дити вай. Дерез хи. Дуьнен чохь со езаш цхьа вуй те аьлла, гӀеттинчу вайлано хьовза яхь хьо. Ялха ма, ялха лахь, чийла мохь баьлла, зезаги майданахь гора ма го. Ялха ма, ялха лахь, чийла мохь баьлла, зезаги майданахь гора ма го. Дай мехка езачу баьхкашна юккъехь, сан даго хаьржинарг хьо цхьаъ ма ю. Эхь хеташ ца хууш, ала и муха, хьаьрзечух го туьйсуш хила со. Эхь хеташ ца хууш, ала и муха, хьаьрзечух го туьйсуш хила со. Буьйсанна седана, зезагна дийнахь, хьан цӀе а тиллина вехаш ву со. Хьо йоцчохь дахар сайн хетало шийла, дерриге дика иза хьоьца го. Хьо йоцчохь дахар сайн хетало шийла, дерриге дика иза хьоьца го. Дуьнен чохь со езаш цхьа вуй те бохуш, бӀаьрхиш сан бӀарзделла ма хьийзалахь. ТӀекхача сатуьйсуш, синош а дохуш, лелаш верг кхечуьнца ма хийцалахь. ТӀекхача сатуьйсуш, синош а дохуш, лелаш верг кхечуьнца ма хийцалахь. Лелаш верг кхечуьнца ма хийцалахь. Тахана хӀокху цхьана гуламехь вай ларор дац, амма цуьнан васт кхолла, цуьнан байташ еша, цуьнан амал йовза вай тахана таро хир ю. Мила ву Гадаев Мухьаммад-Салахь? Поэт, яздархо, патриот, Ӏилманча, философ, эцу массо а хаттаршна жоп луш, и цунах лаьцна дийца ас дош ло Бурчаев Хьалимана. Гадаев Мухьаммад-Салахь, цуьнан кхоллараллин маьӀна, цуьнан мехалла, мах вайн массарна юха-юха ца дийцича хууш ду. ТӀаккха иза баккъал вуьззина нохчийн къонах, нохчийн меттан говзанча, тӀаккха билгал ма-даккхара, яздархо хилла ца Ӏаш, поэт хилла ца Ӏаш, философ а, тӀаккха Ӏилманча, массо а агӀор шу цуьнан цецволуш, иза дийцича балхехь хьаьжча. Ткъа райком элира кхаъ, аса тӀаккха болх беш болчара. Баккъал и яккхина аса литература тӀе везина, цо болх бина, дукха болх бина хир бара цо, ма никъ цо шена седарчий йозанаш ший, тӀаккха астролог иштта толлуш ший аьлла. Бакъ да иза. Цо болх бина, цо тӀехь таллам бина цхьа физик, цхьа книга тӀе дагадогӀу суна. ХӀетахьлера цуьнга йисина хилла яра иза, райком суна гайтинчара. И хӀора дош доьшуш, хӀора вух, ЦӀару цӀийнера со бух шен коьрта ваьлла. Хьайоссуш шен хетарг бух охьабаьхна, шен аса чӀогӀа, аша том книга яра иза. Хьайоьхна баьхна агӀо йолуш. ТӀаккха кхин белхаш бина тера бу иза. Бакъдолуш, цо шен Ӏалам чохь ницкъ бина, тӀаккха эцу Ӏилман тӀехь а ваьлла. Цо яздина кехаташ доьшуш, массо а академи, СССР массо а елча, СССР массо а академеш кехаташ яздина цо. ТӀаккха Брежневн цӀарах яздина, кхин шен цӀарах яздина, тӀаккха цхьа а жоп доцуш. ТӀаккха цо бина белхаш, уьш Ӏаламат баккха мехала агӀо и Ӏилманчаш дика къастор ду, лахь лехамехь хилла, даима лехамехь хилла, цхьа меттиг ца Ӏийра цӀеригал, цуьнан ойла даима болх беш хилла. ТӀаккха хӀинца со студент волуш хьера, со хьалха кхечара, цуьнан йозанаш, куьйга йозанаш дара, хӀун юкъа лелаш. ТӀаккха уьш доьшуш, хӀетахь бен гуш хилла, иза воккха дозанаш хилла, ткъа цӀе цуьнан йихкина хӀетте-ветте. ТӀаккха Дагеш даг Ӏимран вахара, общежитин студенташ волчу. Цо дечиг фондара сиций деш вахара. ТӀаккха цуьнан цӀе яккхар йиш яцара, рахьа иштта цуьнан дуй хууш. ТӀаккха йо, Дагеш Ӏалвади Шайхиев. Цо газет тӀе тухура цуьнан стихаш, Магомедов Салахь олий, иштта псевдоним йолуш, тӀаьхьа гучу да воккха дӀасацийра иза. ТӀаккха хӀетахь райком дӀадолийна иза, университет газет тӀехь цуьнан стихаш тӀетохар, цуьнан лаьцна дош алар. ТӀаккха цул тӀаьхьа Ӏалвадис буьйсанна берийн цӀе йолу гулар ара а хийцира. Иза боккха хилам бара. Ткъа и гулар ара яьлча хьан дуккха а нах со ца кхетара. Цуьнан матта ша а башха мотт бохуьйту цуьнан. Нохч-махкахь хьалха диалект йолуш, Ӏаламат чӀогӀа кӀоргера, дин аларш ши, дин дешнаш ши, шех маьӀна ца дац луш санна хетара иза. ТӀаккха иза юкъахь кхиа волуш суна, масала, иза дика кхета волавора со, тӀаккха ца кхеташ дерг хатта а хьоьстуш, тӀаккха со цуьнан дошам хӀотто волавелира. ХӀунда волавелира аьлча, хӀара поэзи муха ю цуьнан бохуш, тӀаккха наха хьан кхеташ язйина ма яц хӀара, и агӀо сан дагах кхеттина новкъа деана дела. Иштта и хӀоттош цхьа кхин ялх шо лаьхьара аса, тӀаккха цу тӀехь чекхвелира аса, екъа цӀена буьйсанна бере бохуш тӀехь хӀоттийнера аса дашар. ТӀаккха Цуруев Шерипана хууш дара, со болх беш вуй. ТӀаккха цхьана дийнахь Шерипа соьга телефон туьйхира, уьш академи вогӀу веза. ХӀунда аьлча, иштта райкомара вовшахтоха цхьа болх бу, Гадай Мохьмад-Салахь кхолларалла арахеца. ТӀаккха вайшимма юкъа вахана ма ца дахь, кадерга ма даьлча, ваьччара сера. Иштта вахара вайшимма, тӀаккха оха цхьаьна болх бира со тӀехь. Ӏаламат чӀогӀа къахьийгира, эцу юкъахь вара Рашидов ШахӀид вара, Хатуев Ӏабдулхьамид вара, тӀаккха Цуруев Шериф вара, со вара. Валла эцу тӀехь дерг дӀакхоьхьуш вара, райком вара, тӀехь урхалла деш вара. Цуьнан йозанаш лехьа а лоьхуш, лехьа а деш, райкомара а карий цхьацца хьа. ТӀаккха тӀаьххьара со Хасавюрт вахара, цуьнан доттагӀа хир вера Баймурадов Ӏабдулсамад. ТӀаккха цуьнан ваша волуш дахара, хӀара Ӏаш волу Ӏумар вий, тӀаккха ваша дийна хир вера Ӏабдулсамад. ТӀаккха иштта цо и Мохьмад-Салахь юьйцуш, и хӀуманаш тамашийна, цецвохуш хӀуманаш дийцира цо. Юха иштта йозанаш дезара цуьнан аьлча, Дала дам дара, дӀакхехьа аьлла, иштта дӀадохийна дитира цо, хӀума дуй доьхкур дац. ТӀаккха юха соьца Ӏалвади вигира аса. Я нуц вара Ӏалвади. ТӀаккха юха дуьйцуш тӀаьххьара цо элира тӀаккха юха, Дала, аша дуьйцу хабар, ахь дуьйцу хабар, элира соьца ша теша. Дисина йозанаш ду, наха дӀакхоьхьуш дайина йозанаш цуьнан. Тхо кхоъ хеташ шайца. Иза дайр долуш тера ца хеташ ву. ДӀахьо йозанаш, шайн кӀант хьа а кхайкхина, цо тӀаккха йозанаш вайга дазар хьуна, дазар иза. ДагадогӀу. ТӀаккха и йозанаш аса хьа а деана, оха сиха академехь дорба а тоьхна, цуьнга цхьа дина цхьа таллам журнал, гӀонара арахийцира. Аса хӀоттийна дошам юкъадахана доцуш, юкъадахана дац, эс тӀехь керла хир яра. Уьш шен цо хьан райкома карийна йолу стихаш уьш шен. ТӀеюза еза шен, чекхъяьлла яц, ешчара тӀаккха. Поэзин бала болчара Ӏалам дуккха гӀо хуьлуш яра оцу. Ткъа Мохьмад-Салахь иза таханлерчу дийнахь тоьлла поэт, нохчийн тоьлла поэтех цхьаъ ву иза. Кхиберш эшна ву ца боху вай. Делахь шен хатӀ, шен некъ хаьржина поэт, иза поэт ву, яздархо ву. ТӀаккха цуьнан поэзих хьакхавелларг, цуьнан марзо оьцуш верг, иза хьан шатайпа хаалахь цуьнан къамел, цуьнан цкъа и талла волавелларг, и еша волавелларг, цунна тӀе, цо тӀехь цо тӀе, Ун дер са дац, цӀа чӀогӀа тӀехь вогӀу хьуна сан балха. Нажи-Юьртахошка цхьацца хеттарш деш, тӀаккха музей йоьдуш, лелаш, тӀаккха ас хаттар цаьрга. Валлахь, и оццул и яхь йолуш, хӀуманаш долуш кӀентий хӀаллакбеш хила хета, тоьлла кӀентий хӀаллакбеш хила, вайн ма хаьара. И ма дика витина аьлча. Цхьа Нажи-Юьртахочо воккха вара, стаг вара, цо элира: «Цо хӀун дора хаьа хьуна цкъа? Ша телхина бохуш, и хабар даржийта аьлча, цхьа суна ма леладора», элира. Я цхьа Ӏазап де, цхьа хӀума олий, нахана юкъахь дац. Иштта и хӀуманаш леладо, тӀаккха шаьш дуьххьара ца кхетара, валлахь, цо хӀун леладо те бохуш. И хилла хьуна цо ша Ӏедал кӀелхьарвала некъ йохуш. Дера иза кӀелхьарвала некъ цунна карийна, Дала Ӏалашйина делахь а. Вайна ма хаьара, амал сиха стаг хилла. Цуьнан са, цуьнан дог даим диллина хилла. Цундела хьан мел кхуссу, дӀа мел кхуссу, хьан мел олург и дагах кхеташ, и харцо бохург цунна чӀогӀа дуьхьал волуш хилла. Цуьнан эс Ӏабдусамад вашас дийцара, Хьамид дера иза тӀе. Хьамид вара дац. Халид. Халид вара. Эс Халид дийцара, ша вара баьа эс цуьнехь, цо дуьххьара цхьанна, я дуьхьал чахча топ тоьхна бац, мотт тухуш ву аьлла. ТӀаккха цуьне вигаш тӀаккха Ӏабдусамад яцара, орца ваьккхина, Ӏаллай-валлай аьлла, тӀаккха юха и барт хоттучарна цуьнга, рем оьцучарна цуьнгара, тӀаккха и цхьаъ мечиг ю бахара, аса юкъахь чӀогӀа хьийзаш. ХӀуъа дина хӀара кӀел вахийта гӀерташ. Ткъа Ӏабдусамадара цара дийцина мара ара воккхуш хилла хета. ТӀаккха хӀара хьожа ан вер хӀара хи бохуш хабар дуьйцуш лаха ву хьо, да? Хьала яьккха, ма хьо сахьа, тӀера тӀера, бара яхьа, хьала. И боху, кху тӀаккха дехкал, ся хӀара хьала, витуьйла да гатта ара хьара. ТӀаккха йо мухна, йо дӀадерзина, мечкара хьаса ма яхьа. ТӀаккха, ма хьо сахьа, хӀунда дира и хӀума, Ӏабдусамад шен хаьттича. Валлахь, оццул харцонаш боьха бага хьа, туарцо хьа, тӀера дӀа ма дахьалур дац. И шен гина хир там. ТӀаккха дера амал сих хилар дика ма дац, бакъдерг дийцича. Собар даим вай киснашкахь дуьйцуш ду, тӀаккха собаре дерг. Иза кхиамашкахь кхочу, иза амал сихаллехь хилар ву, иза бакъдерг дийцича, вай юкъара дӀа а ваьккхина, 15 шарна вай юкъара дӀа а ваьккхина, набахтехь хан ма яьккхина, цо вен кхел кхайкхина. 20 шо хан тоьхчул тӀаьхьа йо, цул тӀаьхьа йо 15 шаре охьа а йоккхуш, иштта озабезам беш, наха халкъо дехар деш, хӀунда аьлча халкъо эттий волу де, халкъо дукха везаш волу дела, иштта а дӀаяла ца веана. И цӀа веанчу хенахь, цунна тӀе оьхуш долу адамий, иза а Нажи-Юьртахоша дуьйцу, хьалха тӀера шо ю бара, ша цуьнан башха, и адам хӀора олу дош мехала ву хӀума бу оццул маьӀне ду бара, со дуьйцуш долу къамел дерриге. Йо, кхин цхьаъ ала лаьара суна. Алик вара, Анасов Алик. Цо а ларйина цуьнан дика стихаш. Цуьнан эссе ю яздина, шаьш юкъаметтигах лаьцна. Эссе хьалха ларйина цо цуьнан стихаш. Мухьаммад Салахь, поэт. Ӏилманча, бакъдерг дийцича, нохчийн меттан берас. Бин Ӏилман белхаш теллина аса, теллина аьлча, бӀаьрг баха талла дукха белхаш аса тӀехь. Нажи-Юьрта музей хьаьжна аса тетрадь куьйга яздина йозанаш ду, Ӏалам чӀогӀа мехала ду. Таллам дош, таллам эр дина, Мухьаммад Салахь, кхолларе бала волчара, и талла луучара, и халкъ хьалха охьабилла дезаш хӀумаш ду уьш. Талла лууш берш бер бу Дала мукъ лахь. ТӀаккха беркате боху цо бина. ТӀаккха тахана хӀара вовшах хӀара цӀен бер бехь санна, весет кхочушбер санна иштта ду. ТӀаккха Дела реза хила, тӀаккха юха а цуьнан цӀе юха а айбина ахь. Айбина йош хир делахь, кхин тӀе юха а и виц ца валийта. ХӀокху шарна юбилей ю цуьнан, Дала мукъ лахь, иза билгалйоккхур ю вай. Дала тӀаьхье беркате йойла. Гадаев Мухьаммад-Салахьан цӀе лерамца, безамца йоккху и цуьнан байташ ешначо, цуьнан Ӏилманан белхаш девзинчо, цуьнан дахаран некъ теллинчо. Аша бехке бу со тахана шу цхьа массо а дерриг цхьа деза хьеший, цхьа Ӏилманан дай ду шуна хьалха, я чуть-чуть робею, оьрсийн дай. И дерриге дагца къобалдина, шен сих дӀаийна, шен коьрта Ӏалашо Гадаев Мухьаммад-Салахьан безам йоьттина бӀов юкъахь даржош, тахана хӀо доккхачу сагӀа шуьне вай гулдинарг ву, массарна а вевзаш волу, массара а цӀе йоккхуш волу, массарна а дукха везаш волу Хьесинхин кӀант Дадашев Мухьаммад. Дика вахаза мега, и ас ма-аллара, массо а цуьнца доьзна долу хӀума, цхьа халонаш хуьлу, бен чекхдолуш дац, ас айса аьлла, и регламент аьлла. Бакъдерг аьлча, хӀокху Мухьаммад-Салах лаьцна дийца волавелча, суна регламент ца го, цхьа хӀума а ца го, и еша волавелча, и талла волавелча, дерриг а сан дог-ойла оцу Мухьаммад-Салах оцу кхолларалле тӀе а йирзина, болх беш, со сой а волавелира байташ язъян. Байташ цхьа оцу Дала декъала войла, Лулас оцу тӀе а тоьхна, наха еша а йолийна соьга, литературный критик ву Хьалим. Хьалим боху соьга телефон а тоьхна, делахь иштта, оцу Гадаев Мухьаммад-Салах Ӏаткъам хилла, хьан поэзин тӀехь ша яздича, дегабарам хир бац хьуна. Ас боху, Делан дуьхьа хир бац, уьш ерг Гадаев тӀе Ӏаткъам болуш ю, уьш цуьнчух таръелча со воккхавийр вара, со мича ву, я байт язъян, я хӀума язъян. Со ала гӀертарг, оцу стаг хьакхавелларг, боккъала, цо цӀе латайоккху цунах. Со Хьалим вовшашца дагаваьлла вац, тӀаккха тхойшинна цхьа кӀеззиг, ас дийца дезачунна тӀера хӀума а цо дийци, суна цо цуьнан дахарх лаьцна а дийцина, ас и юха чувоьллинчул тӀера хьавогӀуш, хьавоккхуш, дакъа лаьцначарнах лаьцна дийца нигат долуш вара со. ХӀинца нийса ши дош эр ду ас цуьнан дахарх лаьцна. 30-гӀачу шерашкахь иза, оьрсийн маттахь аьлча, ворвался вайн нохчийн поэзи. Иза Ростов рабфак чекхъяьккхина а хилла, директор школы оцу Новолакехь болх бина а хилла, землемер болх бина а хилла, тӀаккха оцу 30-гӀачу шераш чекхдолуш хьавеана, цо дуьххьара, цуьнан араяьлла вайна гуш ерг сборник ю, оцу сборник тӀехь «Йисите» бохуш, хӀинца тахана оцу вайн жовхӀарш дуй, оцу поэзин жовхӀарш юкъера дӀаяккха йиш йоцуш чӀогӀа ю. Оцу тӀехь ю цуьнан кхин дукха байташ. Лермонтовс цири нохчийн матте а яьккхина, оцу 29-гӀачу ду-кх, 29-гӀачу, 41-гӀачу шарахь ду-кх цунна, иза араяьлла, иза тхуна карийнера Лермонтовх. Цхьаъ и муха йиснера а ца хаьа суна. Иштта и Мухьаммад-Салах лаьцна олуш хилчи, цул тӀаьхьа вай цӀера даьхна, вай цӀера даьхначул тӀаьхьа Ошшехь со хила а хилла цигахь, пединститут дуьхьал Ӏийна ву баракаш чохь. И баракаш йоцуш ю хӀинца, сурташ даьхна цӀа веара со. Эццехь волуш деш ву аьлла, склад елла цуьнга, тӀаккха мозий санна тиф, цамгарх нах леш хилча, оцу нахана ша шен и склад дӀа а екъна, 10 шо хан тоьхна, шена хӀун хир ду хууш. Оцу цуьнан карах веллачу гӀалгӀачун ши чо элира бахара, шаьш эцу даханчу хенахь, и леле ду иза. ХӀара Мухьаммад-Салах ца хиллехьара, хӀокху Ошехь Ӏаш болу нохчий а, гӀалгӀай а, балкарчий а бел дӀабевлла хир бара, хӀара бахьана долуш, дийна бисина боху аьлла. ХӀинца цомгуш ву и Кавказ бохуш, и воккха стаг ву и. Цо дийцира соьга, иштта цо, оцу Азиевс дийцира шега аьлла. Юха и 47-гӀачу шарахь и вонга кхетта аьлла, туьрмахь цунна операци еш хилла, эццехь яздина ю цо «Даймахке сатийсар». И ша яздинчул тӀаьхьа туьрма чуьра ара а яьлла, Датхера, хӀинца ца бан де, цӀе йиттина ца, цӀе яхана молла ву иза, цуьнга яхьийтина цо, Абузар Айдамиров яхьийтина, и стихотворени кара-кара а оьцуш, цхьанхха и тӀетухур ю бохург дагахь а ца хилла, кара-кара а оьцуш, вайн нохчаша еша а еш, и хьан яздина а хууш, Абузар и воспоминанеш тӀехь цунах лаьцна яздина ю. И оцу 53-гӀачу шарахь, 7 шо чохь даьккхина, араваьккхина, ша араваьлча дуьххьара вайн нохчий цхьа гуллучу хенахь, Казахстанехь, Алматахь болх бан волавелла и, нахала хьалха цӀа а веана. ЦӀа а веана, вай хӀокху Союз писателей къинтӀера довла цхьа, дага ца догӀу, цигахь церан цхьа собрани йолчу хенахь хьала а гӀеттина, вай вешан цӀахь ду, вай хӀинца собар хила деза, собар, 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 аьлла цо. Оцу шолгӀачу дийнахь кхана Ӏуьйранна литературный «Ленин некъ» газет тӀехь дийнна агӀо, цуьнан байташ араяла а езаш, оцу ресторане чу ваханчу хенахь, вай цхьа къомах хьакхалуш долу иштта цхьа хӀума а аьлла, ша хьо виц ца валийта, муха буьтур бу хьан юьхь тӀехь аьлла, иштта перочинный и урс цо хьакхийта, и сонной артерии хада а йина, цӀий дӀа лоьраш тӀекхачале, хӀара тӀе хӀоьттина а волуш, цуьнан доттагӀа а хилла, оршехь цхьаьна Ӏийна а хилла, иштта цкъа весо дина цунна, ялх баттахь камере смертников, одиночка Ӏийна ву и. ТӀаккха вайн Союз писателаш, дагестаненаш, москванаш берш орцах бевлла, цара ма вехьара, это народное достояние аьлла, 20 шо хан тоьхна цунна. Цул тӀаьхьа суна хӀинца дӀаволало лаьа суна, и 20 шо хан тоьхначул тӀаьхьа 15 шаре ялийна, и туьрмахь волуш тӀаьххьара хан вайн хӀокху колонехь Алдехь яьккхина цо. Ас теллира и гӀуллакх, Ӏаламат ду-кх, Старая Сунжера нах хилла эцце Алдехь болх беш оцу куьйгаллехь. Цара Ӏаламат чӀогӀа гӀо дина цунна. Цара шен цхьа чоьйина хӀокху Вахин ненан ваша волу, иза замминистр хилла, цо бакъо а елла, иштта ца хилча, иза бахьар бац. Суна ала лууш дерг хӀун дара? Сулаев, хьахийра вай Мухьаммад. Сулаев Мухьаммада бина болх, иза араваккха гӀерташ, и пехаш цомгуш долуш, чӀогӀа цомгуш хилла и, безнадёжный ву аьлла цхьа статья хилла-кх араваккха. И лор хилла ша, Дала декъала войла и, цо санна къахьега дукха стаг хир вац, и оцу чуьра араваккха гӀерташ. ТӀаккха иза оцу туьрмахь волуш нигат хилла цунна дина. ХӀора дийнахь муьлхха чохь ша хилча, шен къолам, ручка хилча, цхьаммо язбина язбаза Ӏийр вац ша аьлла. Оцу цуьнан дневникех цхьа кийсак бен тхуна кара ца еана. Оцу кийсак тӀехь ас тахана шоьга ала дитина, со цецволуш, оццул ша къоман хьалам дийцира цо динарг, дика гӀуллакхаш динехь, динчохь ша динчух тоам беш ца вало. Цо яздина ю: «Геч хир дуй техьа сан къаьхьачу къиношна, халкъо сох къинхетам бийр буй те? Сайн хьаштийн хам ца беш, гондахьарш гуш, даим ас там лехар лорур дуй те?» И шолгӀа ю цунна цхьана тӀехь яздина: «Даим суна лиънарг нахана сел лолуш вагар дара, вага а веги со, сайн дуьхьа ца веги, амма сан ма вагарх нахана а ца хилира серло. Хили цуьнан вагарх серло». Тахана графики тӀехь цо болх бина, грамматика тӀехь цо болх бина, нохчийн гӀиллакх-оьздангаллех лаьцна Ӏаламат доккха кехат яздина, оцу тӀехь болх беш хилла и, философи тӀехь болх бина цо, Мухьаммад-Селаца вовшах ца тухуш, цо ца деш, цо цхьа гӀулч ца йоккхуш дукха меттигаш йисна а яц. Суна тӀаккха хӀинца тӀаьхьаре ала лаьа суна, шуна сюрприз дагадеанера суна, оцу Мухьаммад-Селах цхьа чувелла лаьтташ волу стаг, вешин йоӀ хилла, иза байташ язъеш хилла. ТӀаккха оцу Мухьаммад-Селах кехаташ язъян йолаелла, кхин шен байташ дӀахьуьйтуш, уьш хӀинца дисна а ду. Цо оцу тӀехь цунна иштта язде, иштта язде бохуш, байташ Ӏамош, цаьрцина юкъаметтиг цхьа кӀорггера гергоне яьлла-кх, тӀаккха цӀа баьхкинчу хенахь цхьаьнакхета нигат долуш. Амма Мухьаммад-Селах август делахь, 72-чу шарахь араваьккхина, 26-чу декабрехь иза дӀаваьлла. ТӀаккха оцу и цо Малик аьлла оцу ши том тӀехь яздина кехаташкахь поэма аьлла йоккха поэма ю. Оцу тӀехь цо Малик аьлла цунах, а цуьнан цӀе Алипат ю. И Алипат тахана дийна ю. Со ма ас мероприятие хьаяьлла, иштта дийца а дийца, вайна юккъехь волуш, массо а цхьа цецвала, цхьа интрига хилар сон. Пекъар сан тахана цомгуш ю иза, и хьая ца ларехь аьлла, ас цкъа йола аьлла, юха телефон тоьхна, цуьнан йишега иштта Ӏадита аьлла, Дала мукъалахь вай кхуьнан гуьйренна йоккха мероприяти ечу хенахь, хӀинца вахас эр ду, шаьш долчу йолу мероприяти, вай и ялор ю, шуна гайтур ю, цул тӀаьхьа цӀера яьлла яц, цо яздина Ӏаламат йоккха эссе ю шуна оцу шолгӀа том тӀехь. Яздина а ю, похӀма долуш яздина а ю. ХӀинца цхьа зима хьалал дийцира иза, Сулаев ас аьлла, и Мухьаммад-Селах дӀаваьлча, цуьнан цхьа а могӀа тӀе ца тохуьйтуш, и хьегна, 25 шарахь и хьегнар дара шен и яздарш оцу йозане дахар. Кхин уьш йозане даха ца делча, уггар хьалха вайн массарна а вевзаш волчу Усманов Ӏимран, и дилийталхьама со ваьлча, и шира илли Ӏимране. Оцу Усманов Ӏимран тхойша цхьаьна кхиъна а ву, цхьаьна хьийзина а ву. Оцу поэми юкъарий, вуьштий, цуьнан кхолларалла къоман йовзийтира, дешнаш халкъ ду алий, и олуш. Дела реза хила цунна, Дала сий дойла цунна, Ӏимранна, цул шолгӀачу меттехь цхьа генаш хилла а цаьршинна, вайн къоман уггар боккха пайда бинчохь, вайн культура кхиийначохь, поэзи кхиийначохь, певец варий, композитор варий, поэт варий, йоккха корматалла долуш стаг варий, Дала декъал бойла уьш. И Ӏимран и динчул тӀаьхьа, 97-чу шарахь дара моьтту суна, 96-чу шарахь, чӀогӀа и цуьнан тӀетоха лууш вара со. Ас университетский газете «Даймехкан сатийсар» туьйхира ас хӀосте. Юха хӀара ваха вара, партийный волуш, учёный секретарь Зело института политический яра, ваха волуш вера со, делахь ваха, вай шу дийр дара те аьлла. Тхо ша дийцар ду и, оцу вахас чекхдаьккхира и хӀума. ТӀетоха бакъо ю шуна, дӀа тӀетоха, цул тӀаьхьа альманах тӀехь, вукхунна тӀехь уьш арайийла йолаелира. Хьалин ма-аллара, Ӏаламат доккха дакъа лаьцна Ӏалавадин-Шайхи ву шуна. Цо рискуя эр ду-кх вай, ша редактор волуш, под псевдонимом цунна и тӀе а тоьхна, балхара дӀаваккхаза витира шуна. Цул тӀаьхьа цо Рашидов Шахьида цуьнан буьйсанан берийн книжка араяьккхира. Амма уггар коьртаниг хӀун дара, со Абузар волчу а вахана, иза и депутат волу хан ю, 98-чу шерашкахь. Оха шуна дуккха къамелаш дина, Абузар хӀокху дийнахь хьалавола аьлла, со хьа а веана, тхо Абузар хьалха а ваьккхина, тхоьца Сайдуллаев вара моьтту суна, и кхоалгӀа-воьалгӀа даг ца вогӀу суна. Тхо цуьнан ваша волчу Сайд-Ӏела волуш дахара, эццара ЦӀе Берде дахара, цхьа а. Дарчий вара, со вара. А, хьан гой, Дела. Хасхана Дарчий. Вот, Дарчий вара шуна, хӀара Цуруев Шарип вара. Вай даха а дахана, цуьнан вешица ЦӀе Берде а дахана. Абузара элира, делахь вай хӀуъа хабарш дийцар гӀуллакх хир дац, вай цхьа фонд кхоьллина тасадала дезара аьлла. Тхо реза а хилира, и фонд кхолладелла а доладелира. Цул тӀаьхьа, 90-чу шарахь со шолгӀа чо кхаччале докторантуре Свердловске дӀавахара. Со дӀаваханчул тӀаьхьа со оцу юкъара велира. Со цӀа веанчу хенахь, Нажмуди бохуш оцу чуьрчу ирзера хӀинца цӀе, Саидов Нажмуди, Приэльбрусера баха беана, Ӏаламат боккха мраморный тӀулг беана, и тӀулг боьххера оцу Мухьаммад-Селахь весет кхочушдеш, пеппаш кӀел тӀулг бохий, гонахьа берда хьой, безамна бӀарла йийраш цигахь аьлла-кх цо. Нур, суна регламент алар гӀуллакх хир дац со. Летта ваьлла. И цӀераш яхчахьана, тоьар ду ас. Дела реза хила цунна, иза оьрсийн маттахь аьлча, поступок яра цо йинарг. ТӀаккха оцу гондахь нах цхьаьна гулбала болабелира, оцу гондахь и школьникаш гулдала болабелира. Оцу юкъахь Хьамзат ву шуна, дӀадолавелчахьана таханлера де тӀе кхаччалц ша чуьрчу хьалатан Хьамзат, чуьрчу ирзерий волуш. ТӀаккха дим перескочить волу-кх вай. И ас болх бечу хенахь тӀаьххьара этап хӀун яра, оцу кхолламах, достояние, культурное достояние народа аьлла цунна цӀе тиллина, и хилла Ӏаламат хилла. Оцу тӀехь суна гӀо ца динехь, цхьаъ хӀума далур дацара, Абу, гайта хьо, хьадал цо йина-кх шуна цо культурное наследие чеченского народа Москвахь утвердить йина, кечйина юкъа арш тухуш. ТӀаккха И тӀемаш баьлла цул тӀаьхьа, и гӀуллакх иштта, иза гулдалар бен кхин дацара, 2006-чу шарахь хӀара Гапуров Шарудди, со оцу академи веачахь, ас элира: «Шарудди, делахь иштта лаьтташ варе, цхьа проект де вай хӀокху академехь, цуьнан кхолларалла, цуьнан дахар толлуш». И писатель ма ву, цаьрга яйтахь аьлча а валара и, цо чӀогӀа бакъахь хир ду аьлла, Рашидов Шаид, Цуруев Шарип, Хатуев Ӏабдулхьамид, Бурчаев Хьалим, кхин мила вицвелла суна, Шарип? ХӀара нах хьагулбелла, цхьа а тайпана луш ахча, бохча а доцуш, хӀора кӀирнах шозза цхьаьна а кхеташ, Ингушетехь, Нохчийчохь, цуьнан чувелла Ӏийначаьргара, Дагестанера дукхера ерг материалаш хара цхьаьна а тоьхна, и мел хала дара, цхьа йиъ четыристиш байт, кхелах ялх нах хилар, уьш цхьаьна тоьхчи, хахар ца бинехь, суна и болх балур бацара. Ерриг и кечйина, и шиъ тома араяьлла, итталгӀа цуьнан 100 шо кхочучу хенахь. Оцу тӀехь тахана вай дагалаца везаш ву вице-президент волу Магомадов Лоьма. Дала декъал войла, чӀогӀа гӀо дира цо суна и араяккха, Ӏаламат харж езара, и вайн правительствехь ца елча хир дацара. Иштта и ара а яьккхина, хӀинца суна цхьацца верг вицвала там бу, вайн гӀалахь уггар юккъехь писателийн союз, яздархойн союз ира, воккхе Первомайский схьабогӀуш болу урам Гадаевца тиллира. ТӀаккха оццул болх толлучу хенахь, инзаре дукха болх бинарш Нажи-Юьртара кхоалгӀа школа, Гадаев цӀе лелош йолу кхоалгӀа школа, Салавди директор ву цигахь. Оцу учительша, охьа а хевшина, хьаязъеш цуьнан говзарш дуккха а оцу учительша хьаяздинарш карийна. Тахана ши чам цуьнан архивный материал, Тутуев вара иза. Тутуев Висамис дӀаяьхьча, повесть язъеш ву оцу шина адам юкъаметтиг аьлла. И фанатик вара, и дара, оццул телефон еттарх, цуьнан телефон связь яц, хӀуъа дичи цо хьалуш яц, и хьаеллехь кхоалгӀа том, уггар соьга хаьттича, хазниг, хӀунда цаьршинна переписка, ерриг кехаташ цуьнгахь ду, Дала мукъалахь иза схьакарор ду вайна. ТӀаккха 2019-чу шарахь, цуьнан 110 шо хуьлу иза, Нурвади, юха хьалаттал, Нурвади доктор филологических наук ву, профессор ву, декан факультета ву, кхо кечйина, араяьлла оцу хьехархой, вай яздархойн союзехь араяьккхина хаьржинарш ю Гадаев. Со ала тарлуш хӀун ду, оцу деш долу гӀуллакхаш тӀехь дукха хӀара тахана вай вовшахтоьхнарг, оцу 10-чу шарахь Всероссийская конференция с международным участием, посвящённая творчеству Гадаева аьлла, конференция чекхъяьлла, хӀокхул йоккха цуьнан материалаш ю оцу тӀехь, Акаев Вахьид, Гадаев Вахид, дуккха а нехан цуьнан кхоллараллех бина болх бу, Дела реза хила хьуна. Иза араяьлла со ала тарлуш, ден ван диц ца делахь, Мухьаммад-Селахь вицвина вац, Мухьаммад-Селахь кху халкъана юха хьавалийна ву-кх, вайн уггар бу бохучу кӀенташ юккъехь ву-кх и. Дала декъал войла-кх иза. Амин. И шира илли оцу Кунта-Хьаьжин, И цо дош делла профессорна, Юнус кӀантана Гадаев Вахина. Де дика дойла шун массеран. ХӀинца Юнус кӀант дӀахӀоьттина шуна хьалха ду. Нана волуш, диплом кхиийнарг а волуш, хьо Нажи-Юьртахь а, Нохчийн махкахь. Хьо вежарий, ас даима хьо вовшахкхетча, Ас даима дехар ду, сан меттиг Ӏоттаелча. И къамел дечу хенахь, и райкомхо хьалха ма валийтахьара олий, хӀунда аьлча цо къамел динчу хенахь, мел дийца дезарг ша дика хьакъ олий, дика олий, кӀорга олий, а тхан тӀехь къамел дечу хенахь, даима цитировать дан дезаш волу райкома ма-аллара олий дуй, цундела райком говза элар, дика элар, кӀорга элар. ТӀаккха аса доцца ала лаьара суна а, тӀаккха со воккха а волу дела, 80 шо хан сан йолу дела, аса сайна ала дезарг цхьацца дерг дӀаяздина, дагахь ца лаьтта, аса воккха хилча, дагара дӀадолу. Уггар хьалха суна ала лууш дерг хӀун дара хьуна аьлча, Гадаев а, Белли или тӀехь аьлла ду-кх мукъанаша, къа доцчу къело, да? Къа доцчу къело. Хьукма дина. Дуьненан гӀийла со хьоьжур ю. И мукъанаш кхуза Гадаевна догӀуш ду аьлла хета суна. ХӀунда аьлча къа доцчу къело хьукма а дина, хийла гӀийла хьаьжна и дуьнене чу ваьлла волуш. Сан воьллинчо нахана зулам диний, нахана сингаттам беаний, шен къоман дуьхьа, шен халкъан дуьхьа дуьххьара догӀун мацалла ца балийта, и склад дӀа а яхана, шолгӀа шен къоман догӀун меттаза дош аьлча, сийсаз деш дош аьлча, оцу дойна вер ваккха хир чу воьллина иза, оцу чохь хан яьккхина цо метте. ТӀаккха, и Гадаев а суна гина ву. Дийна а волуш. Суна гина, хӀинца хӀокху чохь цхьа а хир вац, и Гадаев гина. Суна и гина. А муха гина хьуна аьлча, сан ненош вара, дихтар кхузахь нах бу, сан ненош вара, замминистр МВД Черногорская ССР Багашев волуш, полковник. Цуьнца цхьаьна наггахь дуьйна, дӀасавахар хуьлура сан, а иза тюрьмаш карахь яра цуьнан. Ткъа цуьнца со оцу Алдине нисвелла. Иза эсар исбаьхьа кхуза хьайса хьалхалуш дуй, со институт чекхъяьккхина. ТӀаккха со цуьнца цхьаьна дӀавоьдуш, берриг хьаькамаш цуьнца цхьаьна хьабохуш, нацаро а дуьйна цхьа мелла а, цхьа патевуьйтуш цхьа тишу цӀа дакъа метте лаьтташ дуй, дехан кхочуш цхьа. Амин. Оцу тӀехь хиъна Ӏаш, и ша цхьаъ вара тӀехдолуш хенахь, иза хьала а гӀаьттина, де дика дой хьан аьлла, и хьала гӀаьттара, тӀаккха и тхан неноша, тхуна юккъе дӀа а ваьлла, цунна тӀе вахара, цу хенахь нохчийн полковникаш бен вацара, тхан неноша, и са и тхан молди бен. ТӀаккха и тӀе вахча, и лаьцна стаг ма ву цу чохь. Полковник цунна тӀе вахара, и ша башха хӀума ду, хӀунда аьлча оцу чу ваьллачун сий дар ду иза. Юха цуьнца къамел дина, сий хьан ма веана, суна элира соьга. Со тӀе вахана вовзаш вара хьуна, вацар бах. Гадаев фамилия ма ю цуьнан, элира. Ахьа со цуьнан йишин кӀант ву, сан фамилия Гадаев ю, ас суна вовзаш вацар, элира. Иштта дуьйна вевзина суна и дуьххьара, юха тхо юха догӀучу хенахь, уже дуьхьал а веана, оцу дош олура, оцу хӀума мара а кхетта, и тхо дӀадахар ду. Дуьххьара и суна ган а гина, и суна мила ву ца хаьара, бакъдерг дийцича, чувоьллина стаг хьайн однофамилица юйла хиъ цу хенахь шуна хаьара, карьера гӀерташ, иштта доккхачу хенахь новкъарло йора иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа, и чу, тхо вовшахкхетчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хан яьлла, дера вай, дукха яздархой ма хилла, бакъболу къонахий ма хилла, дуьнен чохь цӀе йоккхуш Автурханов санна деш ма хилла цу хенахь. Амма царна юкъахь коьртачу могӀанехь лаьтташ и Гадаев Мухьаммад-Салам ма хилла. Цу хенахь со замдиректор института ву по науке. ТӀаккха тхуна лакхахь яздархой бу. Оцу яздархошна юкъахь Ашаев дон, Халид, Мамакаев, ша берш суна хьалха, со царна юкъахь жима стаг ву, суна дагадогӀуш хӀума ду и цара дийцина. Оцу Мухьаммад-Салахьа, оцу Гадаеве цӀе яккхар царна дезаш дацара. И ца ларар дацара иза. Моментально мотт дӀахьур бара, тӀаккха иза чувоьллина вара, тяжёлый статья йолуш вара иза. Иштта и цӀе яккха хьакъ долуш яхьа, и цӀе ца йоккхура цунна. ХӀунда аьлча это Чечено-Ингушская организация писателей яра, яра яздархойн союз, цу юкъахь гӀалгӀай бара. ТӀаккха и довзуьйтуш лаьттина, и чӀирхочунах гӀалгӀай болуша, иштта дара цунна обкомехь. Вот иштта и дӀаделла, и цул тӀаьхьа, ма-дарра дийцира аса хӀинца тахана-м аша мела дайдина а дийцира иза. Дуьххьара оцу Гадаев бала а кхаьчна, дуьххьара оцу Гадаев, ара а ваьлла. Цуьнан и цӀе нахана юкъахь, Ӏедална юкъахь реабилитаци олу, и гӀерташ араваьлла лелларг дуьххьара и Мухьаммад-Хьаьжа райком ву. Со тешаш ву цу метте. И сол дукха жима. Цхьаболчара олура, хӀунда аьлча иза оцу райкоман деваша ву, ненаваша ву, суна тӀаьхьа хаа ца хаьа, цуьнан гергара воцу. Дуьххьара со вайна ша оцу, дуьххьара цуьнан байташ вовшахтохара, газетехь цуьнан араяьлла, цо дийцира, но оха динарг дуьйцур ду аса. ЭцкъалгӀа а вен, соьга элира, делахь, шадерг вартан обкомех лаьцна ду, оцу обкомо догӀу церан меттахь пурба делча. Цара вайн паргӀато елча, цунах лаьцна цуьнан байташ ара а яра, цуьнан цӀе буха а язъяра. Коьртаниг цуьнан цӀе буха язъяра. Массо а меттехь дуьйцура Гадаев, Гадаев олий, цуьнан байташ яра, патархошна фамилия. Къомах ма дешнаш, шен тайпа. Юха тхойшиъ дона цигахьа, оцу обкомехьа, лоьма кхулахь вуй? Лоьмий сой цу хенахьа мел тур текхаш вара, Ӏедална юкъахь а. ТӀаккха оцу обкоме дахана цигахь вара секретарь по идеологии Нажи-Юртовского райкома КПСС вела Керимов Салман волуш. Шуна цхьаболчарна дагалоруш. Юха цу хенахь хьала а ваьккхина, хьала а ваьккхина, обкоме вигна цигахь пропаганда юкъа а хӀоттавара. Юха Мухьаммад-Хьаьжа тӀе а вахана, тхо шиъ тӀе а ваханчу хенахь, и сан доттагӀа вара. Тхан дӀо ламанан юьртахь. ХӀокхо ша ма-дарра бу дӀадийцира, ша бо шен бала дӀабоьлхина оцу райкомо оцу Салмана. Делахь Салмана боху шена, и вуьйцуш хезна, шен цуьнан кхолларалла шена езаш ю. Ша дон шен дан долу ницкъ, ша долу ша дан дезаш долу вошалла боху шен дан хьожур ву шуна аьлла, оцу райкоман цо гӀо дира. Юха дукха хан яьлча цхьа бутт бале, Ӏалавади Шайхиев шуна боху, дагавогӀу шуна чулдалаш. И цу хенахь редактор ву, альманах «Орга» бохуш. Цо соьга телефон туху: «Ваха, хьуна кхаъ баккха лаьа шуьга». ХӀун кхаъ баккха лаьа? Гадаев Мухьаммад-Салахь цуьнан яздина байташ дуй, и зараб тоха бакъо елла шайна, под его фамилией аьлла бакъо елла шайна. Ас боху, и кхаъ соьга ма баккхахьа. Йо, аш райком ву хьуна председатель. И кхаъ цуьнга баккхахьа, и ву хьуна ара а ваьлла, и чекхдаккхийтина. Иштта дӀадоладелла ду и дуьххьара дӀадолалучу хенахь обком партин чекх, цул тӀаьхьа дӀадоладелла цул тӀаьхьа. Юха оцу Мухьаммад-Хьаьжа цул тӀаьхьа цо дона Советский Союз юха, къом боладелла, ша дерг шен дерг цо чекхдоккхуш. ТӀаьххьара цо ша дина, ша дерг а, и ала лаьа суна хьажал, мел яздина цо хӀуманаш ара а ваьлла, массаьрга дехар деш, гӀо дахьара олуш, телефонаш еш, ша дӀавоьдуш, цо яздина ду цуьнан кхоллараллех кийсак ша и дуьнен чу дӀа ца ваьжна, чкъар после ван. И хьагулъеш цигахь дакъа лецира оцо. ШолгӀа делахь сан дӀаязйо, музей схьайоьллуш, цу меттехь дакъа лецира цо. Чурт хӀоттош, цо бахам боху, цхьана деана дӀахӀоттийна делахь а, оцуьнан бертахь дара иза, оцу Мухьаммад бертахь. ТӀаккха цо суна, оцу Мухьаммад-Салахь кхолларех лаьцна дакъа лоцуш, вайн Ростовский университет яра, Ростов, цигахь вара вайн нохчий, гӀараваьлла философ вара иза. Тайсумов Мухьаммад бохуш. Иза орцах а ваьккхина цу догӀун, ара а ваьлла оцу Мухьаммад-Хьаьжа. Иза хьавеъча, иза дӀавоьдуш а, хӀокхул стомма книга арахийцира цара, «Восьмой грех Гадаева». Иштта и ма? «Восьмой грех». Эцу меттехь и дакъа лецира цо. ТӀаккха цул тӀаьхьа и ши том хӀокхо элира, ши том араяьккхина, ши том и араяьккхина, атта дац уьш. ХӀокхо боху дон Магомадов Лоьмас гӀо дира, гӀо а дира, ша дерг а дира. Ну, и вовшахтоьхна, и авторский коллектив вовшахтоьхна, и ша дерг дан а дина, цхьаммо бала а кхаьчна, цхьаммо шена тӀе а лаьцна, оцу хӀуманна дахар дӀаваха ца веза. Цигахь хьан иштта просто моральный агӀо йоцуш, материальный агӀо ма ю хӀокхунна, деза ца деза, и аьлча хьан. Эцу меттехь и хӀума дира цо. ТӀаккха цул совнаха Хампаш Нурадиловс къайолчу вайн нохчийн къоман театре ваха а вахана, царна корта а бина, уьш вовшахтоьхна, цигахь спектакль хӀоттийна. Дуьххьара массо а метте дӀа а йохуш, вайн спектакль хӀоттийна. В советское время даже не было, вот, там вот такую тему этого делали. Юккъахь, уггар гӀалин юккъахь, Грозный гӀалин юккъахь, яздархойн организаци йолчу школа, торгующая школа, урама, улица имени Гадаева Мухьаммад-Салахь, и урам цӀе тиллина и ву. ТӀе а йохкуш, тхо майраш вовшах, тхо шабер безаш вовшах, шайн билггал ву. Да, и дийца. ТӀаккха уггар коьртаниг кхин хӀун ду аьлча. Со оцу Нохчийн-ГӀалгӀай педагогический университетехь болх беш волу профессор. Кхузахь тхан ректор ву Байханов Исмаил Баудинович. Баудинович, гӀаланаш болу патриот ву, кхузахь болу хьехархошна вовзаш ву. Цо догӀана оцу метте чохь кабинет хьаелла, дукха аудитори чохь. Оцу Гадаев, хӀинца кхузахь музейхь йоцуш йолу хӀумаш ю цу меттехь. Суьрташ ду, цуьнан кхоллар ду, шадерг а ду. Оцу метте ара а ваьлла, цу метте ван а веана, и кабинет хьайоьллуш, цунна гӀо деш, цигахь вистхуьлуш, оцу меттехь ара а ваьлла, лелларг и ву. И дерриг а оцо динарг дуй, ас тахана цунна назмаш бахий, цунна тхуна хастамаш бай, цунна бохуш дац шуна. И гӀуллакх динарг вуй, цуьнан цӀе хаа еза нахана. Довза деза, цхьа лакхара дийцина ца дуьйцуш дуй, тхан тӀехула дӀадахана ца дуьйцуш деза, хаа деза. Героев надо знать таханлерчу дийнахь. Ас ма ала оцу. Таро хир яцара, цуьнан гонахь цуьнан накъостий ца хиллехь. Цуьнан цуьнан вай яхь йолу кӀентий буй, а тахана цунах массеран цӀераш ехара цо. Цуьнан Шерик догӀана, Хьалим, Шабеш, шу иштта цуьнан цӀераш ца йо. Тхуна баккхийчу нахана, вайн къоман интеллигенци, уьш бойуш бу шуна. Царна церан пусар деш долу шуна, хан деш долу шуна. Оцу везанхо Дала дукха бахабо, герзош ала лаьа суна. И Гадаев, цо динарг дуй, иза иштта долуш стаг хилла иза. Декъаза дуьне диъна, эхарт вирзинехь, но иштта долуш хилла и, хӀунда аьлча бух бисина болу цуьнан тӀаьхье юй цуьнан къам дуй, оцу къомо его понимают. Кхетта и цунна, иштта долуш хилла иза. Иза иштта долуш хилла, оцу къомах хьаваьлла волу. И къам хилла иштта долуш, шайх и кӀант хьавалар ду. Шинна а вара иштта дукхачу. И тӀаьхьа дерзош. 1200 шо хьалха, бераш, Востокра Ӏаш хилла, тӀерикъат да а волуш, вуно чӀогӀа хьекъал долуш. Джалалиддин Руми бохуш. Руми хилла. Оцу Джалалиддин Румис аьлла, ша эхарт вирзича, эхарт вер герга шен мурдашка а вуьйла. После смерти ищите меня не в земле сырой, а в сердцах просвещённых людей. Таханлерчу дийнахь и Гадаев вайн къоман просвещённый къам дуй, оцу даг чохь ву таханлерчу дийнахь. Со хазахеташ веара, суна дуккха шу довзан а довзира, лоьху хьуна а Дела реза хуьлда хьо варна. Бехк ма билла. Мухьаммад-Салахь кхоллараллехь жигара дакъа лаьцнарг ву, царах цхьаъ ву Цуруев Шериф. Цунна дош лур ду вай хӀинца. Йо, ассаламу алейкум. Дала беркате дойла вай цхьаьнакхетар. Вуно чӀогӀа доккха хилар. Цхьа а маьӀна доцуш, цхьа а билгале тема йоцуш, охьа а хевшина, хӀума дӀадахчий дара, и доккха беркате хӀума цхьана хӀума далахь, цул сов вовшахкхетар. Сан оцу Гадаевца къаьсттина хилла ю сан, сайн отношени. ХӀунда аьлча Гадаев Мохьмад-Салахь, цуьнан да, церан доьзал лур а бевлла, гезлойла охьабаьхкина, тхан юьрта охьабаьхкина аьлла, тхан юьртахь дуьххьара школе вахана а ву и, тхан юьртара дӀа кхидӀа вахана а ву и шен да. Цундела цуьнан дийцарш тӀехь, цо хьехош ю гезлойла, ГӀирамсо, Небис, тхан юьртара нах бара бу уьш. ТӀаккха цо Шаид Рашидов да, Рашид шаьш яс йийца охьа лелар, тӀом бале хьалха, Сибре дилли хьалха, и дерриге цо хьехош, кехаташкахь дуьйцуш ду. Цо иза тӀехь вуьйцуш волу Зайрах бохучун ваша Майрах вара, тхан учитель, зантар вара. Тхан юьртахь Ӏаш Маша ма йоьзна, цуьнан марда вара Майрах. И Зайраха Эзраилан деда ву, вай телевизор ву. ТӀаккха дукха хӀумаш, дукха доьзна цуьнан цӀарца тхан юьртахь. Цул сов, цуьнан произведенеш суна хетарехь, хьалхара классехь со доьшуш вацара моьтту, оцу хенахь дуьйна хезна ю. Чохь юьйцуш тхан дас, иза цуьнан воккхачу стеган къамел дагахь ешара. Кхуно, цхьа зама яьлча, цхьана поэта поэма елира ара. Ас и поэма, со хӀетахь жима воккха ву, 9 шо валахь, ас и поэма йийши. Еша ас, тхан дас, тхо да, тхо чохь юьйцуш ерг ма ю аьлла. Ас веца тхан дега элира, вала хӀара ахь юьйцург ма ю аьлла. Ой, тӀаккха цецваьлла, хьажа, лев далахь, иштта яздар яцара цунна аьлла, ну, совет Ӏедал йохуш и поэма тӀепаза яй, кхин а ца яхьа. Иштта хӀумаш хилла ю ахь. Вайна и вонаш дуьйцур дац вай. Делахь, бакъду цхьа киртиг тӀеоьцучи къонахаллица, доьналлица, цунна накъостал хилла чекхбевлла нах бу, оцу заман чохь гӀо деш, халкъан дуьхьа, мехкан дуьхьа и стаг чӀогӀа веза волу дела. ТӀаккха вай кхузахь райком йисина, и цӀена бакъ ду, хӀара бина болх цхьамма дӀа ца долийча, цхьаъ вола ца велча, цхьаъ хӀума меттах ца долу, и дӀа ца дуьту. ЦӀена бакъ долуш, и хӀинца и проект ярий, и йолийнарг Гадаев Мухьаммад-Селахь кхолларалла нахана яржор хилла ца Ӏаш, и хӀокху кхин дӀадахара цул тӀаьхьа. Иза райком дола а дина, хӀара физик вара, хӀара филолог вацара. Цо дерг вовшах ду, хьадалош, во, хӀара ахь де, хӀара и де, хӀокху хенахь вовшах де, хӀокху хенахь конференци йо бохуш, и дерг, и болх дӀакхехьа райком. Дела реза хила хьуна. Доккха гӀуллакх дина ву, цул тӀаьхьа Бикаев, со хӀума хоьттуш вара, кхечерий, Мухьаммад Мамакаев, книгаш академехь ара а яьхна, уьш хӀетахь баш тидам беш бацара. Массо а къоман культура тола гӀерташ ю кхечул. Культураш юкъахь даим къийсам бу дӀахьуш. Конкуренци ю. Оцу къоман нуьцкъала культура яцахь, иллеш яцахь, байташ яцахь, нуьцкъала культура и охьатаӀадо и къам. Ша шена хеза те, цундела иза къоман хила беза дика илланчаш, дика поэташ, хӀунда аьлча церан амал лардеш, церан гӀиллакх-гӀуллакх лардеш, церан шатайпанал лардеш. Царах цхьаъ уггар бӀаьрла хиллачарах поэт ву Гадаев. Гадаев кхечу поэтех ала дика дешнаш ду вай, вай кхин бу баккхий поэташ, нуьцкъала поэташ бу. Делахь а цхьадолу хӀуманаш тӀехь и уникальное явление, оьрсийн аьлча ю, нохчийн, хӀунда аьлча оцу заман чохь Гадаев санна суна ца хаьа, я нохчий аьлла а дацара сан, Къилбаседа Кавказехь ца хаьа суна философи, астрономи оцу Ӏилманах кхетта. Ас юха-юха деш, хӀинца олуш ас хаза, цо дукха и философи еш, дукха ешна, хьехна а ву со, дац. Суна со инзаре цецваьккхина гу догӀун аьлча, базовое образование йоцуш, оцу философи, астрономи категориш ши ойла я, анализ я, оцу тӀегӀан тӀе валавалар. Бакъдерг аьлча, шен философский статьяш тӀехь суна кхаьчча, и цхьана тупике виъна, цхьана маьӀе виъна. Но делахь а чӀогӀа лакхара тӀегӀан баьлла-кх иза. Иза чӀогӀа доккха бохам болуш стаг хила веза. Поэзехь цо динарг хӀун ду, иза кхузахь вуно дика ала аьлла, Хьалима аьлла, райкома, кхечара цо динарг дийца а дийцина. Цхьа шуьйра хӀуманаш дийцар дай, юкъаралла хӀуманаш дийцар хилла вай нохчийн литература кхоллалуш шерашкахь юьхьанца. И хила массо а къоман хилуш ду иза. Общественный, юкъара, значит, тӀаккха адам, ша цхьа адам, личность, цуьнан шен синбала, шен сица ловш дерг, иза оццул коьрте а доцуш, юкъаралла, парти кхоллар, колхоз хӀоттор, и коьрте а долуш, масала, хилла оцу заман беламе а дац, и хан юкъа. Уггар адамийн са толлуш, кийрахь дерг, дагахь дерг, вот и индивидуализм боху де, личностный уьш, уьш толлуш, уггар хьалхара ву иза. Иза а ву, Ӏарби а ву. Ну, хӀара кхин кӀорггера вана философийций, бусалбанций гергарло долуш. Кхин цхьа хӀума тӀе тола лаьара со. Ас кхечара тидам бина-м хир бу цунна, цхьамма орца яза со нохчийн литературехь Гадаев Мухьаммад-Селахь воцург, оцу совет заманахь бусалба хӀума яздина поэт ца хаьа суна, цхьа а яздаро цхьа поэт. Цхьа а ца яздаро. Масала, цо шиъ ю цуьнан Мухьаммад-пайхамарх, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, яздина. Ю цуьнан Кунта-Хьажах яздинарг, ю цуьнан вуьшта поэзехь ша ерриге религиозный и шен са долуш ю цуьнан. Бакъду, Айдемиров Абузар нохчийн лаьмнашкахь боху книги тӀехь ду, берг молуш ма бацара, иштта молуш дика дош олуш меттиг цуьнан ю, но дуьххьал дӀа произведенеш яздина цо. Цо динарг и доьналла долуш стаг хилла, масала, Мухьаммад Сулаевс вийцира цо, дукха вийцира цо. Цо шена и санна, шена и единственный цхьаъ долуш гений хетар бара Сулаев Мухьаммад. ТӀаккха, ну, чӀогӀа сиха стаг ву бара и, чӀогӀа сиха стаг ву бара цо. Дерриге цо дезарш. Но сиха амалуш. Цхьана а агӀор-м вай вешан обывателийн сознаница емал ду, цуьнан сихалла емал да деза, мегар дац. Делахь, и харцо, шалхо, питанаш и ца ловш стаг хилла иза. Стаг йоцург тӀенисъелча, цунна буй тухур болуш хилла иза. Галдаьлла кӀел, цуьнан юьхь дӀа дӀаэр долуш хилла иза. Шалхо йоцуш, лицемерие йоцуш, цӀена стаг хилла цхьана а агӀор. Ну, хӀокху дарахь иштта гӀуллакх ца хуьлу, собаре хила а веза, тӀаккха тарвала а веза, тӀаккха гӀиллакхе хила веза, оьзда а хила веза, собаре хила веза, дарахь иштта ца веза, вуьш ша Ӏаламан цӀена бер хилла ма-дарра аьлла дац. Нохчийн амал йолуш, нохчийн гӀиллакх долуш, кӀезиг хӀума ца дезаш, даьсса хӀумаш ца дезаш, пайда боцу хӀумаш ца дезаш, луьра къонахчун амал йолуш стаг хилла иза. Дала и декъала войла, чӀогӀа и мел цо вуьйцу Кунта-Хьажа, хьажахь цуьнан, Беран амал хилар дац, обкоме, Совет Министров, и Кунта-Хьаьжа, ю хьала а веза, а кехат язйина цо хилча, масала, оцу заманчохь хьажахь, цунах оццул тешаш стаг хилча иза. Дала декъал войла иза, дукха деза декъал. Уьйре дена ца Ӏийр ма вай, малхбуза дукха хан цуьнца яьккхина цо бераллехь. ТӀаккха Ӏуьйре хьалагӀоттуш хилла цо, Ӏуьйранна хӀаваъ уьлху цӀена долчу хенахь аравалий садаӀа алий. Буьйсанна шуна массарна ма хаьара, седарш кхоьруш, ойланаш керташ хилла цунна, и седарш стигалахь муха ца деха те, мичахь деха те, уьш кегий даккхий хӀунда ду те бохуш ойланаш еш хилла цо. ТӀаккха и жималлехь, бераллехь и йина йолу ойланаш шен массо а дахарца дӀаяьхьна цо. Цундела аша ма-аллара, философский белхаш тӀехь цо и массо а ма дуьйцу. Ткъа хӀинца суна дош дан лаьа Имаев Тапина. ХӀара гӀуллакх ву, вовшах тухуш, 10 долуш дара моьтту сахьт. Соьга зӀе еара. ТӀаккха суна ца вевза, телефон ца вевза, и ца вевза. ТӀаккха цхьамма елла яра цуьнга. Иштта со Мухьаммад ву, тӀаккха цо де дашар, а ву. ТӀаккха иштта вовшах тухуш нах бара, хьо ван лаьа. ТӀаккха делахь, сох хӀун хир ду те царна, кисан тасал бен воцу сох, цхьа гӀо эш хир ду цунна аьлла, ас тӀелецира, вогӀу. ТӀаккха мичахь болу, ша машен яийтур ю хьуна. Машен яийтур. И цхьаъ ду. Ткъа хӀинца хьовсал шу, со работник культуры ву. Оцу работник культуры хаа декхар дерг и суна хӀума ца хаьа. Яздархо вац, поэт вац, я музыкант вац. Делахь аша кхуллуш долу хӀума даржо декхар ду тхан, работники культуры. Мы должны просвещать вас. Цхьана работник культуры ши кепек мах бац, шен халкъ бевзаш дацахь, шен яздархой бевзаш бацахь, шен мохк бевзаш бацахь, шен мехкан истори йовзаш яцахь. Шен дерриге хаа декхар ду тхуна. ТӀаккха оцу кепара иштта хьавогӀуш ву со. ХӀокху цхьа ши кӀира дара моьтту суна, иштта вигара со Эдемиров Абузар кхолларалла йолуш цига. Иштта вахана цигахь вовшахкхийтира тхо. ХӀинца кхуза а вина, делахь, ас цхьа хӀума эр дара, хӀинца ас шуьга ма-аллара хьалха, вай шорта гулделла. Хьовсалаш, гулделла. И нах, уьш дукха а бац шуна, меллаша багара бала бен. Ши Мамакаев, Халид Ашаев, Абузар, Сулейманов Ахьмад, и всё. Кхин бац, ой, уьш ца вича, эхь дац тӀаккха. Церан говзарш ца вича, эхь дац тӀаккха. Вай дера вазлора, вай кегийчу наха, къам ма хета суна, дӀабахча кхечу махка цхьа рицкъ хилла, иштта деша бахча, кхин царна да юкъарехь дӀадаха дош хир дац церан. Шайн истори ца вевза, шайн турпалхой ца бовза, шайн яздархой ца, тхан хӀара ву, хӀара ву, хӀара ву ала, дош дӀагӀуьйр дац церан. Декъаза гӀуллакх хир ду. Хьовсал, хӀара стаг, хӀинца хӀара Мухьаммад Салихь. ВаллахӀи-биллахӀи, бакъдерг ма ду. Дуккха а уьш суна, Мамакаев Ӏаьрби, Мухьаммада, шаьш дуккха а дагахь хууш ю суна уьш. Амма яц ас Ӏама а йина, я сан йиша ма ца хуьлу уьш Ӏама. Амма бакъду, суна уьш муха везаш, коьртачу муха везаш. Цкъа йоьшу ас цхьа сурт хӀоттало. Вуьжа йоьшу, шолгӀа йоьшу, кхин сурт хӀоттало. Оцу сайн хьала хӀоьттина тера сурт тӀекхача, юха-юха йоьшуш коьртачу везаш суна уьш. ХӀинца кхин цхьаъ эр ду ас. Мухьаммад Салахь вайна, вайн декъазалла, вай бала хьегна дела, вай хаза нехан санна халонаш елла дела, эзарнашкахь вай Сибрехь делла дела, адамаш уггаре чӀогӀачу хенахь вайна Дала велла стаг ву. Дала сагӀа йина вайн къомана велла стаг ву. Хьовсал, музыкальный культура цуьнан бала хилла, вайн меттан цуьнан бала хилла, вайн къоман истори цуьнан бала хилла, кхин дуккха а ду уьш. ТӀаккха хьовсал, Гайрбеков Муслиме цо яздина кехат. Оцу могӀанца яздина долу кехат вайн маттах лаьцна. Вайн иштта яздархой муха хир бара техьа аьлла, дагадогӀий хьуна, Муслим, ахь соьга вайшинна хилла къамел бохуш ду цо яздина кехаташ. Так? Хьовсалаш, тӀаккха Хамидов бохуш Божа-Ӏела яздинарг. Цуьнан чӀогӀа гергара стаг хилла. Цо тӀаьхьа водаш а хилла, хийла цунна книжкаш, газеташ, кхечу хӀуманаш тӀаьхьа яхьийташ а хилла. Оцу Хамидов. Ӏаьрби Мамакаев. Ӏаьрби Мамакаев. Цуьнан доттагӀа хилла. Цхьана дийнахь Сулаев Мухьаммад дуьйцу, сан хьеший бара, шаберш суна иштта бовзуш бу уьш. И Сулаев Мухьаммад, Айда Юша, Жамалханов, шаберш, сарташ дуккха архив ю сан. Иштта бовзуш бу суна уьш. Сан балха тӀехь. Йоккхачу акхахь, волавелла со деххара оццу Ӏаш вуй, суна сох таг винарг и атагӀой бу. Сох къонах винарг и атагӀой бу. ХӀунда аьлча со цуьнан тера а вацара, цуьнан тера а вацара оцу наха, оцу баккхийчара хьехар луш, кхетам луш. Кхидерг со дӀавоьдучарна царна моьтту хиллера, со атагӀо ву. Айда Юша ву, цуьнан яра «История современности» книжка ара. ТӀаккха атагинца аьлла яздира, со атагинца ма вац бохуш. Вай муха вац? Я атагӀо ву и ша. Вай муха вац? Дера вай вац. Вай тӀаккха цо яхна, почти атагинец. И ортограф яздира, тӀе яхьа яхьа. Юха Сулейманов Ахьмад веара, Жамалханов кхолларалла йолуш Сулейманов Ахьмад элира соьга: «Тапа, хьо вуй, Тапа, хӀара суьйре йинарг хьо вуй, ва сценарий хьан ю ас яздина, суна ийр яцара хӀара санна цхьа суьйре». Ас, Ахьмад суна вовзуш вац, эццахь чохь вовзура, дукха адам дара оцу чохь. Теркйистхой бара, ши автобус беттана баьхкина. Уьш балуш веанарг Мамакаев Эдуард ву. Ахьмад, ас йийр ма яра, хьо агадер ваьсчхьана дуьйна, хьох лаьцна дика хӀуманаш хаа деза суна, сценарий язъеш, иштта язъе ма еза боху ас, хьо дика вовза ма веза. Уьш хир хьуна дика ду хӀета, мичахь ян лаьа хьуна, я гӀалахь ян лаьа хьуна, дуьххьара гуш ма ву, я кхузахь, я гӀалахь лаьа хьуна, хьо винчу юьртахь ян лаьа хьуна. Со хӀара юьртахь дагахь яц хьуна. Дера ца лаьа, гӀалахь ца лаьа, сайн юьртахь ца лаьа. ХӀун меттигахь хьо волччохь ян лаьа. ТӀаккха, ой, и гуттар а атта ду-кх аьлла. Юха цу хенахь кхолларалла, вайн барт кхолларалла дӀакхоьхьуш вара Зайндин Жамалхан. Цо со вигира шеца, дуй иштта. ТӀаккха суна цхьана дийнахь куьзганаш а доьхкина вогӀуш ву. ТӀаккха тӀекхеча Сулейманов Ахьмада салам делла. Тапа, боху, со валлалц Ӏаш ву хьо суна и суьйре ца еш. Валлахь, валлахь, бакъ ма ду, ас кест-кеста олуш ду. ХӀинца и дагара дӀа ма ца довлу со. Оццул халахета, и сайн ца кхочуш ца хета и хӀума. Гадаевх лаьцна ас боху, хьовсал, кхин гена вийла ца йо шуна. Оцу хӀинца вайна иллиш аьлларг шуна хезар цо аьлла долу иза. Вай догӀучу хенахь бӀаьрг тӀум бинарг, вай цӀа даьхча хазахетарг, мерза шад легаш хӀоттийнарг иллиш ю, музыка ю. Оцу тӀехь хаза санна болх бина Гадаев Мухьаммада. Даш тӀехь говза болх бина, хьовсалаш, даш тӀехь, цхьа хӀума эр ду шуна. Вай синкъерамаш ловза, ладугӀуш лакха олури? И нийса дац боху цо. ТӀаккха ас ой, хӀун ду? Ойла еш. ТӀаккха хьовсал ша цунна оццул хьекъал кхачар. Ойла е йиш, лакха, ойла, ойла яйта. Ла массо хӀуманна а ду, ойла яйта. Ойла, диканна, вонна, ойла яйта. Масала, иштта ду. Цундела ас хӀинца уггаре хьалха хӀара гӀуллакх вовшах тоьхна хилар. ЧӀогӀа суна хаза а хета, оцу цигахь а хилар, кхузахь а бохуш хӀинца. ХӀара уггаре хьалха Шерипний, хӀуьлла Ӏаш волу Хьекъалний, Мухьаммадний, Бурчаевс кхаъ хьаламе, хьалам ца элира, оцу хьалама дошам арадаьккхина, я шеша хила. ЧӀогӀа дошам, оцу хьалам, Дела реза хуьлда шу кхаъна. Дела реза хуьлда. Аша хӀара болх оцу тӀехь дагадогӀу. ХӀунда аьлча любое произведение муьлхха а елахь, и дуьххьара цуьнан дешхьалхе еш. ТӀаккха кхета хьо цо еш йолчу. и дешхьалхе еш кхоьруш долуш. Оцу Мухьаммади Дадашев, Шерипов, оцу кхаа Мухьаммади, Дала гергара, Шайхиев Ӏабади, цара болх бина хьеча, оццул хаза мехала язйира, Дела реза хуьлда шуна. Дела реза. ТӀаккха хӀинца цхьаъ йоьшур, цунна дуккха хаьа цуьнга, цхьаъ йоьшур. Гуьйренан зезаг ма даьлла, борачу баци юкъехь. Селха хазахь гурчу хаьлла, хӀун дора декъе шу ахь? Мохь кхеташ, лесташ тӀетовжа, уллохь накъост вац. Марха кхеташ, эсал тӀехьа, эсал кхолла а вац. Гой хьуна, цхьаъ дуьхьа даьлла, борачу баци юкъехь, селха хьайн дегӀан куц аьлла, хӀун дора хеназа ахь? Хьажал, оццул йоккха, это целая симфония. Целая симфония. Это хьоьга ойла йойтуш доцуш дешнаш ду уьш. Хьоьга ойла йойтуш. Хьовсал, хӀинца и Гадаев Мухьаммад цара. И тамашийна стаг хилла шуна, и Дала велла хилла и вайна. Цуьнан ду: башха дог делла ахь, со гӀийла кхоьллина, сан Дела. Цкъа-цкъа и гӀора дой, тиссалуш хӀутту, тӀаккха и Ӏаьршаш баьхна. Хьажал, тӀаккха: хӀай мархаш, кӀай мархаш, стигалнаш сийна, гӀийла шуьйра хьежаш со хийла ма Ӏийна. Хьовсал, оццул решётка йолу орган кӀелгӀан а оттор, арахьаш цунна гуш дерг латта ца хилла, стигалнаш ший, марха ший, оццул декъаза стаг кхин дина гуш ца хилла цунна чохь волуш. Балано бӀаьрзийча, кийра Ӏовжийча, гӀайгӀано гӀелбина, дашна дӀацийча, цигахь маслаӀат хилла ма ву. ЕгӀачу хенашкахь шуьга хьежарна, дог шуна мерза хьежарна, доттагӀий чоьтехь шу лоруш ма ву. Амма шуна декъазлиг аша тергал а вой, гуттар шаьш гуш Ӏаш дерг га а гой. Тергал во, га а во, боху цара. Дерриг а хьуна мел гуш дерг хьан дуьхьа леладо оха. Иштта. ТӀаьхьара кхин цхьаъ эр ду аш шуьга. Кхин цхьаъ эр ду. Есть такой поэт. Оьрсийн маттахь эр ду аш, и хӀунда аьлча оцу чӀогӀа аша. Цунна догӀуш ду и, оцу Мухьаммад Саьлман. Я каждый день бессмертным сделать бы желал, как тень великого героя. И понять я не могу, что значит отдыхать. Всегда кипит и зреет что-нибудь в моём уме. Желание и тоска тревожат беспрестанно эту грудь. Ну что ж, мне жизнь как-то коротка, и всё боюсь, что не успею я свершить чего-то. Жажда бытия во мне сильнее, чем страданий роковых, хотя я презираю жизнь других. Мацаца Гадаев Мухьаммад-Салам шен вешега язйинчу кехат тӀехь ас дешнера. Поэзи хӀун ю аьлла хаьттича, поэзи деган дагар ду. И чӀагӀдеш цо яздина: кийрахь кӀеж туьйсуш ца хилча, маттаца далха ма лац, лиъначу муьргах дӀатилча, далхоран чаккхе хилац. ХӀинца аса хӀокху сайна хьакхойкху массарна а вевзаш волу Россин пачхьалкхан яздархойн, гочдархойн союзан член волуш волу Горхаджиев Хож-Бауди. Шу ма-хаъара, дӀакхайкхийна конкурс ю чтецов. Хож-Баудис и конкурс открыть йина тахана. ТӀаккха жюри: Цуруев Шариф, Садаева Раиса, Гурчаев Ӏали, декъашхой бу жюри. Со нохчийн маттахь язъян волавелла дукха хан яц. Цхьа 2002 шарахь дуьххьара книжка арайоккхучу, цу юкъе яйтина сайн нохчийн маттахь язйина байташ. Перевод. Цхьаммега шуьга хӀокху цхьаъ хьаваьлча, аша ладугӀуш ца хилча, это оьрсийн маттахь аьлча, неуважение. А читаем только Гадаева. Гадаев байташ бан оьшуш дац, шенаш оьшуш дац. А гочча еша мегаш ду. Кхузахь Мухьаммад-Салахь биографи юьйцуш билгалдаьккхира, и кхелхинарг Дуьйре 1962-чу шо ду аьлла. 1962-чу шарахь гурахь дон дуьххьара оьрсийн маттахь газет зидонсте тхойшина аьлла. Со 2002-чу шарера аьлла, оьрсийн маттахь бен дона цхьаллиг цхьа байт ца язъеш, цхьа бакъ ду, суна нохчийн поэзи чӀогӀа еза. Еза, езар даима, дуьххьара дона нохчийн поэзи со тӀекхуьйгнарг Гадаев Мухьаммад-Салахь ву, хӀунда аьлча суна дукха лайча дина, хаза язъеш, похӀма а долуш, тӀаккха технически дика гурашкахь дона дӀанисъян а хууш дона. Цхьа бакъ ду, хьо поэт мел чӀогӀа валахь а, нагахь санна поэт оьзда а вацахь, цуьнгахь нохчийн гӀиллакх а дацахь, и лела хууш вацахь а, цо язъеш йолу байтийн дона цхьа а чоьхьарам яц дона. Вот и барамаш хьаэцча дона Гадаев вай къоман литературехь и похӀма долуш яздархо, тӀаккха оьзда, гӀиллакх, къонах хилар, иштта дерриге а дона вовшахтоьхча, соьга хаьттича дона хьалхара меттиг цуьнгахь хила езаш ю дона. Иза дона гергачу хенахь цхьаьрга цхьаьна повторить долуш долуш хӀума метташ вац, хӀунда аьлча и шен заман чохь ваьхна, и дерриге хаза гӀиллакхаш гойтуш. Аса хӀинца шуна хӀара цхьа байт йоьшур ю хӀокхуза. «Тоска по родине». ХӀокхуьнан автор Гадаев Мухьаммад-Салахь ву. Кхечара оьрсийн матте яьккхина ца яьккхина вац, суна хӀара аша валха аса оьрсийн матте яьккхинера. Как чурт я стою в азиатских просторах, горами Тянь-Шаня любуется взор мой. Далёкой отчизны мне чудится вид, гляжу я на запад, а сердце болит. За дальний хребет опускается солнце, и сумерки грузом мне давят на душу. Метелицей мыслей, нарушив сон мой, зовёт меня даль, о Аллах всемогущий. И думы уносятся тропами детства, влажнеют глаза от нахлынувшей грусти. На горы родные хочу наглядеться, я вижу Чечню, о Аллах всемогущий. Сады и леса словно в траур оделись, безжалостно кто-то могилы разрушил. В печали застыли долины, ущелья, жестокая явь, о Аллах всемогущий. Аулы родные состарились, сникли, не видно к воде родниковой идущих. Дома и дворы холодны, как могилы, унылая явь, о Аллах всемогущий. Подавленный грустью взойду я на гору и воплем утешу мятежную душу. Долину озвучит безмерное горе, суровая явь, о Аллах всемогущий. Вай коьртехь болчара соьга аларца, хӀара переводчик волуш, хӀокхо е алар, дийцар, и дерриге кхеташ ду, кхидӀа комментареш ца еш, ша мила ву аьлла, байт йоьшуш ву. Кхетий массо а? Шен ву цу дакъа чу. Ша цӀе а яьккхина, шен байт йоьшу. ХӀинца суна дош дала лаьа Хьарчоре бахархочунна Жансуев Хаважина. Цо Мухьаммад-Салахь кхолларалла езаш, йоьзуш ву, цо байт йоьшур ю аьлла ша. Ламанан дарс дан ду хьегӀарехь тийна, шераш аренна лахделла гуш, когаш тӀехь лаьттина тӀемаш вар тийна, летте дегӀ дождар деза ца луш. Мархашкара хийцаш цо зама текхнера, турпалчу тӀемашца хеда деш хӀо, сирлачу шовданах дай а бекхнера, мокхазан гардаша биллина го. Амма уьш генахь хӀинца а цунна, гонах зилбанза аренаш ю. Ӏазапо хьаьшна эш де, хьаьшна цунна, Ӏашашка хьаьжна баьрг эрна бу бу. И сойтӀа хӀинца йиц ца ло, къонал дагна гена мел ели. Сирла ю тохало ша ежна ериг, лаьтта тӀам гӀорта вай ай ало. И шун тӀаьхьа байт хили, шун тӀаьххьара шун язда байт, шун ца солахь. Со чекхвелла шуна, ца кхетта цӀе вела шуна, вай юкъара, вовше нийса кхетар шуна, Дала тӀаьхьа беркате йойла, и санна болу къойла вай махкахь Дала ма эшавойла Дала. Дала вай нохчийн махкахь даим дика нах бойла. Дала тӀаьхьа беркате йойла. Дадашев Мухьаммад, Йисите. Цхьа конкурс юкъахь дац. Цхьа вай, цхьа вистхила стаг воцуш, цхьа диса а, дика ду, аса моьшур ю аьллера ас. Йоккха, поэма санна йоккха ю цуьнан, ерригаш вер вац, цхьа кийса тоьшур, суна хазахетачо ала а элира, иза оцу 30-чу шерашкахь цхьа гӀалла ца Ӏаш, тахана, лирика юкъахь, Ӏаламат йоккха меттиг дӀалуш ю цо. Ас яздо алий, сил кӀезиг евзинчу хьайбанан могӀанаш, яздеш бен хилла тхан сапаргӀат дале, Ӏалатта ца вуш, цхьа кӀезиг нешнаш. Цул сов суна хьо сайн седа хета, сайн дуьхьа сайн дагна кхоьллина седа, цундела суна хьо хийра ца хета, ойланехь цхьа башха дог дагӀар хета. Ма кӀордо дацара хьан бӀаьрхьеша, кӀадлур а вацара хьан дашна Ӏежа. Со ловзар дохале дӀавахара ваьлла, хьо хьалхе дӀаеш лалур дац аьлла. Можачу алавана ножгар санна, лаппале вагу хьо дагаяро. Ас яккхийсинчу массо а ханна, бӀаргалгӀий суна шу юьрта варо. Дела реза. Иза Мухьаммад замечание нийсинера суна, цундела кийча волчо сехьа а ваьлла, ша мила ву олуш, шен байт везар везар. Иштта нийса дуй? Аса са бакъ. Чекхдолчара бакъ. Ӏожаллех лаьцна, Ӏожалла ала яра цуьнан. Ӏожалле лергаш дац кхойкхамехь хаза, я цуьнан бӀаьргаш дац ша динарг. Ӏожалле дог а дац къахета лаза, я цуьнан собар дац ладоьгӀуш Ӏа. Ӏожалла майра ю дуьхьал чу гӀерта, муьлхха а стаг вожо цуьнгахь ницкъ бу. Кхайкхаза юсти, хьенна а керта, паччахь миска а цунна цхьаъ ву. Селлонехь селла ю, боданехь Ӏаьржа. Лехарх, кхайкхарх и гучохь яц. Шелонехь шийла ю, йовхонехь йовха. Я цуьнан ӀиндагӀ дац, ла а яц. И мичахь лела те, и мичахь еха, муьлххачу майдане цо гулдо вай. И хиларх деа аш чу вай синой эла, ю иза лийр боцу къоман лай. Баркалла, Турпал Кайпаев, илли олу байт йоьшу, Дела реза хуьлда, Лиза Абубакарова, конкурс декъашхо. Суна дагахь ца хаьа, со тӀаьхьара дигар. Ламанан дарта ю хьехарехь дийна, шерачу аренгахь охьахиъна гуш. Когаш тӀехь лаьтташ тӀемаш гӀортийна, лаьтта дегӀ дожадар деза ца луш. Мархаш кӀел хьийзаш цо зама текхнера, турпалчу тӀемашца хедареш ву. Сирлачу шовданех дай а бекхнера, мокхазан бердаша биллина гур. Амма уьш генахь ду хӀинца ма цунна, гонаха зилбанца аренаш ю. Ӏазапо хьешна дегӀ доьжна Ӏачунна, Ӏаьршашка хьаьжна бӀаьрг эрна ма бу. Жималла дагна гена мел ели, йицлой ткъа, хӀинца а йиц ма ца ло. Сирла ю, тохало и йоьжна ерриг, лаьтта тӀам гӀорта бой, айа а ло. Генахь ду лаьмнаш, ялалац стигла, хӀинццалц дай идда дегӀ даш хилла ду. Эшначу тӀемаша айа ца тигна, мархаш кӀел хьийзаниг йоьжна ма ю. Сан цхьа хаттар дара. Цуьнан произведени оьрсийн маттахь яьккхина, кхечу стага яьккхина хилча, дӀаэша йиш юй? Просто так. Стою, словно камень, в степи Казахстана, в тяжёлые думы тоской погружён. С надеждой взирая на горы Тянь-Шаня, мне мнятся мои, которых лишён. И грудь разрывает тоска по отчизне, чем дольше на запад мой взор устремлён. А время, когда здесь солнце садится, и вечер свинцом в моё сердце ложится, душа, словно ветер, вольною птицей уносит туда, где свободным рождён. И там опускает меня на вершину, где детство моё пронеслось, как в раю, и влажным от слёз я взглядом окину горные склоны в отчим краю. Вижу, качаются в трауре сгорблены наши сады и леса, и поля. Балки, овраги горем наполнены. С отчих могил израненных сорвана, к небу взывает с погоста земля. Вижу аулы, где жизнь начиналась, ветхих, болезных жилищ полотно и родники, чья вода утоляла жажду людей, здесь живших давно. В наши дворы в могильной прохладе с сердцем щемящим я захожу, наши дома и наши ограды в страшной разрухе там нахожу. И обессиленный собственной немощью, с сердцем подавленным я ухожу, горем гонимый бегу по ущелью и на вершину обратно всхожу. Здесь из груди моей, долго терпевшей, вырвется крик души озверевшей. Эхом останется в водах Аксая, края безлюдного, бывшего края. Истина в сути видений, уверен. Я ошарашен, подавлен, растерян. Стою, словно камень, в степи Казахстана, в тяжёлые думы тоской погружён. С надеждой взирая на горы Тянь-Шаня, мне мнятся мои, которых лишён. Эдисултанов Мусас дӀайоьшур ю «ХьехаӀташкахь» поэма кийсак. «ХьехаӀташкахь» поэма. Къанвеллачу безамашна бийцар гӀалатах ларалуш ду, амма цо къеначо корматаллица назманаш язйинехь, товхачу цӀийца, безаман шовкъашца юьйцург гуш ю. Цундела боху ас, шайн дегнаш гӀоттадахь, ас яздинчара безамца хьехабар гӀалат ма лара. Боданах етта ю буьйса, дитташ дайша бардо, стигалара седарчий хьуьйсу, ойлано оьций дӀахьо. Стенга хьо, соьга ма хетта. Беха некъ билгал бу, исбаьхьа сирла схьакхетта, езачун довха нур ду. Стигалара седарчий хьуьйсу, дитташ шайша бардо, даим ас хьоьга сатуьйсу, даим хьох хьегна ву со. Телхачу ойланан урх дӀа ма хеса, чӀагӀаллехь къовсамна мокхадар эса. Царна ахь улло оьздаллал леца, ойланан урх тосур вовш хуьлу хьуна. Буьйса дӀатилча, сирла де санна, сийла Ӏа кхачалуш бовха мур санна, сийна чу бацала бай полла санна, безаман зернаца кхочур бу хьуна. Ӏаламо боларехь вайша кхолларна, заманехь, майданехь герга нисдарна, вай дегнаш вовшашка мерза кховдарна, даима хьехам хьастам беш бехар бу хьуна. Реза хуьлда дуьйна, Дала тӀаьхье бехке йойла. Везачара, дӀахезачара, пайда эцчара, кху чохь масал яцара тӀаьхье. Дера реза хилла, Дала хьаъ лаьцна дахар лойла вайна, вовшийн дашар дезар лойла. Ӏожалло Ӏеха вай, оьций дӀахьой, ял йоцуш вицина верг лар йоцуш лой. Куьйрашна вицвелла Далла а вицлой, базло бах латтийчохь вукхунна тхов. Даим со хьегначу цӀе берде гӀой, цуьнга бӀаьрг тохалаш, аьтто хилахь. Цигахь диънера ас бералли той, цигахь лелира сайн чурт а дагахь. ГӀеллой Ӏаш хетало безна и мохк, малх хьуллуш бӀаьрг тоьхча геннара дӀа, хьомсарчу ламанах хьерчаш хье дохк, гуш санна, вогӀалой, вихха со Ӏа. Дог мерза, гул а лой, цӀен берде гӀой, гре дегне хӀу ясталаш бӀаьста гурахь, сан метта бӀаьрг тохий, сан бӀаьрга гой, сан берд аша хьасталаш, ганза солахь. Цигахь диънера ас бералли той, цигахь лийнера сайн чурт а дагахь, пепанаш хилла тӀулг богӀий, гонах берд хьой, безамна бӀаргӀалла елаш цигахь, тахана кхузахь сан лай. Аллах. Аша аьллачул тӀаьхьа хӀума ала бехкина дара чохь. Делахь дуккха хьалха дуьйна, студенташ долчу дуьйна. Дала декъал волу Мухьаммад-Салихь Гадаев кхолларан йист даим гергарло хилла ву со. Диъ, пхиъ, ялх илли цуьнан дешнашкахь кхолла делла аса дукха хьолехь, хӀета вайна ма хаьара и фамили яккха, цуьнан ду ала, и ала йиш йоцучу хенахь, халкъан ойла дерза дора уьш. Делахь цхьаболчара хӀинца вай аса тахана дац вай хиллачу яздархоша, гӀеххьа йолу поэмелахь, прозелахь яздечу хенахь генна хан оьшуш ца ду, хӀокху кехаташ хьовсуш язйина йиш хуьлий. И Александровс язйина цхьа призыв яра вай тӀом болчу хенахь: «Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой», бохуш. Мухьаммад-Салихь Гадаевс иштта муха ала лууш дара те, тӀаман адам гӀатто нохчийн маттахь: «Деха аьлла оьшуш дац, къахьега дезаш дац». Даггара дӀааьлча, хьан нисо дайта дешнаш ду-кх уьш. ЦӀий Ӏений, Ӏенийта мостагӀчун докъе. Леш вуй хьо вожахь, веллехь а цунна тӀе. Ай, иштта доццу шен дахар хьаьжжина. Ай, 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 ай. Тахана цхьа нур ду-кх, тахана цуьнан вайн тахана Ӏалам дина ала йиш ца хилла иллеш, тахана декаш ду. ХӀокху чохь суна хаза а хезаш, шуна а хезаш, и цхьа байт юха-юха йоьшу, масийттаза и байт юха-юха йийши-кх вай, уьш вай массарна дагахь лууш ю. ХӀетахь дагахь дацара тахана санна маьрша уьш дӀайийца, цуьнан цӀе яха, и тахана вазва, цунах хаза хьанал дош аьлла, Деле цуьнан гечдар доьхуш, вай дистхила йиш хила аьлла. Дала шен вазаллин дуьхьа, цо гӀийла диъначу хӀокху дуьненан дуьхьа везан Дела, вай эхарт дуьне дойла цуьнан, Дала декъал войла. Тахана вай тӀаьхье мел йоьхуш, и санна болу кӀентий дикалла, церан къонахалла, церан доьналла дехар ду аьлла, вай тешна ду. Цунна тешна тахана аша хьегна долу къа ду, оцу АллахӀа шен вазаллин дуьхьа, Дала шен дуьхьа дойла, шен дуьхьа мел йоьхуш. Дала тӀаьхье беркате йойла. Ахь бехк ма беллахь, ас яздо алий, сел кӀезиг езйича хьайгахьара могуш. Яздеш бен хиллалц сан паргӀат болий. Ӏелац со ца лууш, цхьа жимма дешнаш. Цул сов а суна хьо сайн седа хета, сайн дуьхьа, сайн дагна къегина седа. Цундела дог хийра бохучух ле, ойланех цхьа довха дог дахар хета. Ма луъу тешалахь шу юьртахь шернаш, дохуш со Ӏийнехь а гуттара тийнаш, сан са а, сан дог-ойла, сан дега пхенаш, массо а минотехь дара хьоьх ийна. Ас текхира и шернаш, хӀинца а ву тоьпаш, безамо, лаамо, йовхоно вуьзна. Ахь йоьнаш, хьоьжуш, къайлаха хьан мисех кхийраш дерг хета. Сан кийрахь геттало даге ла а доьгӀуш, хьоьх хьоьгуш цхьаъ сайн богуш Ӏарз хета. Йовхачу алано ножан гар санна, вага ваха декъазчу дага хьо яро. Ас яккха йисинчу массо а ханна, барлагӀа йи суна шу юьртан варо. БарлагӀа йи хазачу безаме суьрто, соьгахь сайн оьмарехь йицъян ницкъ боцу, я лаам а боцу и дицдан гӀерта, я валлалц суна кхин йицлур а йоцу. Валлалц сагатдо сан генарчу боьрахь, шу юьртахь гурбайчу суьйренца буьйлуш. Хьо карладолу со хьоьжуш ахь хӀора, хьан суртан сарсарахь шо. Даим со хьегначу тӀе беде бой, цуьнга бетто хилаш аьтто хилар. Цигахь диънера ас бералле дой, цигахь диънера ас юьртарага, цигахь диънера ас бералле дой, цигахь диънера ас юьртарага. Беллой аш хетало безна и мох, малх кхуллуш, малх кхетча генарара, хьомсара ламанах хьешаш лендо, хӀусамна вогӀалой вехна хьа. Хьомсара ламанах хьешаш лендо, хӀусамна вогӀалой. бӀаьрга гой. Сан берташ хьасталаш ганза валахь, сан метта бӀаьрг тохе, сан бӀаьрга гой. Сан берташ хьасталаш ганза валахь. Цигахь диънера ас бералли дой, цигахь диънера цайчу дагахь. Хетмашкал туппо гонах бетхой, безама барлага йилаш цигахь. Хетмашкал туппо гонах бетхой, безама барлага йилаш цигахь, йилаш цигахь. Хей! Суна ала луург тахана вай Мухьаммад-Салахьан вовшахкхетта дара, цуьнан хьомарх вовшахкхетта дара. ТӀаккха хӀинца Турпал-Ӏелас аьлла долчу илли дешнаш тӀехь, цуьнан шен метта бӀаьрг тохалаш аьлла долу цуьнан и весет дуй, хӀинца вай и даг чохь хилар а, цӀебердехь вай дацахь а, и цуьнан весет вай кхочушдеш санна хийтира суна. Шуна массарна а хӀара вай вовшахтоьхначарна массарна а баркалла ала а лаьа. Уггаре хьалха Мухьаммад, хьуна а, Йиситина а, массарна а хӀокхунна дакъа мел лаьцначарна шуна баркалла а олуш, и ала лаьара суна. Юха дуккха шерашкахь дуьйна хӀара Турпал-Ӏела вевзина а ву суна, хӀокхуьнан кхолларалла чӀогӀа цхьа мехала а хетта суна. ХӀунда аьлча цхьа ас со а доцуш, ша цо дӀа мел олуш долу илли, цхьа бегӀийла а долуш ша, цхьа боккха чулацам а болуш, хӀинца оьрсийн маттахь аьлча, цхьа сюжет болуш ду-кх цуьнан массо а илли. Дела реза хьуна хуьлда, иштта хӀара кхузахь хир ву аьлла, Йиситас аьллера соьга, цундела сайгара хӀокхунна цхьа иштта жима совгӀат дан а лаьара суна, аша бехк ца биллахь. Дела реза массарна а, диканца вовшах. Цкъа шун цӀераш а долуш, общий юкъара хьайна хеттарг ала, Хьалим, ахьа, ахьа. Хазахетарг дара, массо а дакъа лацарш берш, аса хилар дара, тӀаккха дог езар бертар дара, тӀаккха оха тӀебеъна хӀун ду, и езар годалла, тӀаккха чулацамашка харжаре, тӀаккха, ну, цхьацца, хӀокху ша дикар вара озераш, ца хезаш хиларна иштта. Амма зудчо йоӀ йоьдучу хенахь иза тӀедийгӀира оха, иза шерик бахьа меттигаш хилла. Поэт, шу цхьа оьрсийн поэт, нехан сих хета, хӀума хьайн сих хета, нах хета. Нохчийн матте. Цуне дайна оцу билгалбинчу кхаама, тхо сих чекхйоккхуш, тхуна санна шу сих чекхъяьккхина хир ву аьлла хета тхуна. Дала дехьа беркате йойла, массеран веза, хаза гулам. Юха шарахь тӀейогӀучу ханна кхин а дукха хир бу аьлла, дог тешна ду вай дуьхьал дакъа лоцуш. Кхин цхьа хӀума ду, оьрсийн матте гоччичарна Дела реза ала лаьа, делахь вай нохчийн маттахь берш вай хьесапе ца лара, иза барт-бартах хила. ТӀаккха хӀинца хьалхара меттиг кхайкхор ю Раиса, кхоалгӀа, иза цунна совгӀат дала схьагойла Нохчийн Республикан халкъан яздархо Арсанукаев Муса. Нохчалла цӀе йолу. леринчу байташна ешаран конкурсехь кхозлагӀа меттиг яьккхина совгӀат до Токаев Сулейман. Хьалим, иза дӀалур ац, шолгӀа меттиг яьккхина хӀокху конкурсехь ву, совгӀат дан хьакхойкху вай коьрта, хӀара вовшахтоха верг, Дадашев Райком, профессор. Сийлаллин грамота луш ю Нохчийчоьнан цӀе йолчу юкъараллин тобанан вовшахтохарчу Мухьаммад-СалихӀ Гадаев кхолларалле леринчу байтан ешаран конкурсехь шолгӀа меттиг яьккхина. СовгӀат до Мамакаева Румисе. ТӀаккха уггар коьрта хӀинца толамхо хьалхара меттиг яьккхинарг билгалвоккхуш, цунна совгӀат дан хьакхойкху вай тхьамда Дадаев Лоьма. Профессор, доктор экономических, депутат парламента Чеченской Республики. Нохчалла цӀе йолчу юкъараллин тобано вовшахтоьхначу Гадаев Мухьаммад-СалихӀан кхолларалле леринчу байташ ешаран конкурсехь хьалхара меттиг яккхарна совгӀат до Кайпаев Турпал-Ӏелина. Цул сов, хӀокху ю Бирлан. Бирлан, мича ю? Бирлан схьакхойкху кхуза. Къайлаьллера йоӀанца суна гина дисталера тхо. Нахойн союз председатель волчу Елсаев Ӏаламата нохчалла вай беш болу болх хууш ву. Кхуза валерна а вара, гӀора волуш вара. ТӀаккха кхин цхьа белхан гӀуллакхаш хуьлу церан сихо, уьш дӀавахана ву. Цо иштта совгӀат даийтина Дадаев Лоьмина, Бирлатна нохчийн мотт, иштта орцах долуш, дуьйцуш, баржош, ларбеш шу долу дела. Айдемиров Абузар барт тӀом. Хьона барт тӀом. Аса тапсир, божин телефон къамел долчу хенахь, и хьалхара томам шен яра, хӀара шолгӀа том шена юьйцур яра. Тапс чӀогӀа хаза къамел дира, чӀогӀа хаза телефон йийшира. Цундела ас цунна хьан том йолуш ю, хӀара шолгӀа том луш ю. Ас цхьа дош дара, ас гур деш. ХӀара йохушум суна яла хӀара яц, ас и ца боху ас. Шуна Делан элча реза хила. Дала иштта боху барт болуш, вовшийн деза а деш цхьаьнакхетийла деттойла вай. Дала гечдойла Мухьаммад-Селамна. ХӀара гӀо мел лаьцначунна Дела реза хила, вайгара хӀуна массарна Дела реза хила, бехк. Гергара волчу Тега цо язйина стих шуьйшина шуна, вай массарна а йоьшуш ю. Яьккхинчу хенахь чекх а хьоьжуш, сапаргӀат хин долчу меттига а хьоьжуш, маьӀ-маьӀӀехь вахаран некъаш туьйлуш, хьуна тӀехь санна хан мерза ца яьккхи. Хьан нанний, хьан хьанний сурт хьалха лаьттина, сан лерг бӀаьрг довхар ду, ахчул ца хьастий. ИргӀенаш, вахьенаш шеран некъ нислуш яьккхинчу заманна моьнаш ду дегӀехь, доьддашехь олхазар гӀоручу шелехь, гӀамартахь лош а доттуш, йовхехь лелаш со. Адамо хьаешчу хьаннашкахь сирлуш дог дара Кавказ, хьо гада а сихлуш. ХӀарман арахь стигалара можа малх хьоьжуш ца хилча, иштта долуш хилла вац уьйр дӀатилча, даймахка баьлча дог хила оьцуш. Векхалой хилац стаг ца хилча ваха, цундела лаьара хьожал яхьа, сайн каш хьан лаьттахь хуьлий даха. Ваьхнера кху махкахь дезаш лаьтта, мел вахар къахьегар ордор доцуш, мел хьежар воккхаме Ӏемар воцуш, сайн деши, сайн мехкан Сайн дайра, хӀокху махка, ваьхнера кху махка дезаш лаьтта, мел вахар къахьегар ордор доцуш, мел хьежар воккхаме Ӏемар воцуш, шайн шерийн дукхалла кхачо йоцуш, дуьненан ялсаманийн сий долу лаьтта, эсала тхан нана, тхан майра дада, тхан дина кхиийна Кавказа лаьтта. Бакъдолуш, горд бу. Тахана суна хӀун ала лууш дара, чекх ладогӀа. Цхьа ши де вац ши. Союз писателей. ЛадогӀа, ладогӀа цхьа. ЛадогӀа, Басара. Союз писателей. Вай, вазвеш волчу Мухьаммад санна, вайн массарна дукха везаш волу Абузар, вара цигахь вазвеш, вовшахтохнера нах. Тахана Ӏаламат дӀа иштта хьоьга а боху, шу массо а союз писателей Дела реза хуьлда дина. Ткъа иштта сий деш, вай вовшахтохна нах лур дац. Кхера вай шу лур бац. Кхечарна республика а лур дац. Тахана Ахьа, союз писателю, Ӏаламат суна биллина дина долу сов, Дела реза хуьлда шу. Йо, тхуна чу хьалха дукха гур хаар делахь, Абузар бакъдерг аьлча, сан гергара саг вара, Дела реза хуьлда шу. Шо, тахана райком, хӀокху чохь цхьаболчарна, цхьаболчарна. Атта ду мотт, ши стаг вовшах а тоьхна, кхо стаг вовшах а тоьхна, шен чохь доьзалехь, кхо стаг хьошалгӀа а веана, и лело а хала ду. Атта ца нисо. Доккхал халкъ вовшах а тоьхна, райкоман организатор волуш, йисийта а йолуш. Дела реза хуьлда. Лела. ТӀаккха кхуза хьабаьхкинчарна массарна Дела реза хуьлда. Хьажал суна атта хӀун ду аьлча, Шериф. Сан эр бахьа ловзарга даьхча оркъ дӀавоьдучарна. Дела реза хуьлда шуна, тхьамда вара. ХӀунда аса хӀума дийца ца оьшу, шаьш хӀума лело хууш хилла. Со дӀахьа хууш хилла, юьрта бахка лууш хилла, хӀума дан лууш хилла, Дела реза хуьлда. Цундела эцу хьийчахь волуш шу шаьрра цо дика а нисдина, суна боху хӀума хилла. Шуна Дела реза хуьлда, иштта веза дукха долуш. Хьажал тахана хӀокху чохь милла хьалаца, муьлха хьалаца а хир. ХӀаллача хьалаца, Шериф хьалаца. Вай махка дозалла. Уьш хилар дозалла ду. ВаллахӀи биллахӀи, любой хьаэца хӀокху чуьра. Оцара шу воккха вай со, да, ну, да. ТӀаккха суна уггар чӀогӀа ала лууш ду, шу цхьаннахьа дехьа ду, сехьа ду, къасталуш дац хьуна аса. Шу дахкар, шу цхьа юьртахула дехьа Ӏаш долу. Дела реза хуьлда шу. Ас хаза цига дӀахьош дерг, тхоьга, тхуна ала ца хиъниг, тхуна шуьца лело ца хиъниг, и дара аьлла, и тӀе а шайгара, тӀе а иштта дара аьлла. Да, дукха да луш. Массарна а баркалла боху. ИбрахӀим. Вай кӀант, вай дукха хан йоккхахь болх беш ду. А бакъдерг аьлча, суна кор ца динера, суна и Гадаев, круглосуточно дукха вай. Вай цунах къамел дичи, со кӀад ца ло, со гӀел ца ло. Аса, Ислама, аса барт бина, йисийта йист хуьлуьйтур ю, тӀаккха дерзош, шун баркалла аьлла, вай хӀара дӀасакъаьстар ду, йисийта хьуна дукха дош. ХӀара бехк ма биллахь. ХӀара дӀадолийча чекхдаллалц массо а шегахула чекхдаьккхина, хӀара йисийта ю, Нур хьайоьлла. Коьрта де кара ю, оцу телефон чу дистанционно чӀогӀа болх бан хала ду, со хала хан ду. Ислам. Йисийта, Дела реза хуьлда. Гайтар хьайоьлла. Схьайо иза. Оьрсийн цхьа олуш ду: «Красоту надо искать, уродство само вылезет», олуш. Цундела хӀора хено, йитта а луьттуш хӀора замано, къеста бо турпалхой, билгалйоху церан сийлахь цӀераш. Иштта вайн лерехь, бераллехь дуьйна вайна хезна, вайна дагахь лаьттина цӀераш яха а лаьа дара суна. Шайх Мансур, Беной Бойскъар, Харачойн Зеламха, вайн сийлахь яздархой Айдамиров, Мухьаммад Сулаев, Мухьаммад Мамакаев, Ӏарби Мамакаев, Шаид Рашидов, Усманов Ӏимран, Ахьмад Сулейманов, Ахьмад Сулейманов, Ханпаш Нурадилов, Ӏалбик-Хьажа, Умма-Хьажа и Мухьаммад-Селахь, вай тахана массо а хана вийцина волу Мухьаммад-Селахь Гадаев, Шайхиев Ӏалвади. Уьш дуккха а юра цӀераш, зерат суна тахана яц, со кхуьур яц шуьга, аз делла хир ду хаьа суна, суна бехк ма билла. «Мой низкий поклон» олуш ду цхьа хӀума. Суна корта охьатаӀа лаьа церан перед их памятью. Вай церан цӀераш вайн уьш сийлахь ю, езий ю, вайн дагахь лаьттар ю. Дала мукъалахь тӀаьхьа кхуьуш йолчу тӀаьхьенна уьш йовзийта а еза вай. Вайн телевизорашкахула го сих-сиха. ХӀара красный диплом цхьаннех дина Московский институт яьккхина ю алий, опрос йо цара социальный. Царна Тургенев мила ву ца хаьа, царна Достоевский мила ву ца хаьа, суна-м ца хаьа тахана луш йолу красный дипломаш а, и медальш, уьш хӀунда луш ю, уьш стенна луш ю. Делахь и дерриг вайна хӀума долу хӀуманаш дац. Баккъала халкъ дезаш, цуьнан сий деш ца хилча, язлон доцу дешнаш ду вайн Мухьаммад-Селахь яздинарш. Бераллехь левзина, къоначохь хьешна, къам велча тӀех дезна, къонахой латта. Хьенан дог гетталац, хьеречу наха, хьарам кховдийча, хьанал датта. ЧӀогӀа маьӀнехь ду уьш, кӀорге маьӀна ду церан. Оцу дешнаш гойту, ну, литературехь вай аьлча, оцу лаьтта вас дер ду вай образ, сих-сиха юкъахӀоттош ю. Оцу лаьттаца доьзна ду и таг шен халкъана, шен махкана, шайн даймахкана мелла а тешаме хилар. Хас-Мухьаммад Эдилов ду оцу дешнаш сий дохуш дешнаш. Майра а, говза а ахь тхо кхиийна, бӀеннашна юккъехь тхо хьо къуьйсуш летта, дерачу дӀандарго мерзачу кийра, хьан кийра вогӀу со, схьаэца латта. Тешаме сан бӀаьрса, малхбузе хьоьжу, дегӀера сибхенаш сан гӀеллуш лаьтта. Чурта тӀе яздахьа, баркалла оьшу, ирс къуьйсуш беллачийн сий делахь латта. Иштта Ӏимран дешнаш, хьан дуьхьа йиш ю ваха вала, бакъо ю сан хьан кӀант ву ала. Уьш берриг а вайн къоме со хьан кӀант ву ала бакъо йолуш къонахой бу. Суна къаьсттина ала лаьар дара вайн дуьххьарлера президент, политик, дипломат, поэт, Ӏелам стаг, халкъан маршо яьккхина, тӀом сацийна, тӀом чекхбаьккхина волчу Ахьмад-Хьаьжа Кадыровх лаьцна. Дала цуьнан гӀазот къобалдойла. Цуьнан байташ ю, хаза байташ ю цуьнан. Цуьнга хӀара тӀом сацаш юкъаваьллачу хенахь, дуккхачара олуш хилла, хийцаделла хьо, бос хийцина ахь хӀинца, хьалхе ахьа гӀазоте кхайкхина, хӀинца кхин дийцина аьлла. Цунна жоп луш яздина дуккха хаза могӀанаш ду цуьнан, суна уьш аша бакъолахь шу кӀадделахь, уьш деша лаьар дара суна. Ас бос ца хийцина. Хиндолчо хийцина ойла. Хьалха кхин дийцина, лаарна и иштта гойла. Амма аша йохкира маршо, харцонаш, халонаш йира, халкъана кечдира марчо, тӀаккха ас сайн нигат дира, ас бира шалшийла урд, сайх бина бакъонан мурд. Вай тахана иштта маьрша дехаш хилар, вай массо а хӀума хаза дӀахӀоьттина хилар, массо а къаьмнаш юкъахь тахана нохчийн къам билгал хилар, сийлахь хилар, уьш а оцу нехан беркатца схьадогӀуш ду дерриг хӀума. Дала декъал бойла уьш, Дала гӀазот къобалдойла церан. Дала уьш санна къонахой кхиа бойла. Суна тӀаьхьарчу ханна цхьа дежурный фраза эр ду-кх вай. Сан дай иштта хилла, суна сайн 15 да вевза, суна сайн 10 да вевза бохуш хабар дийцира, суна и нийса ца хета. Дай массеран хилла. Вот хӀорш санна, дуьхьал боцуш, хьалха боцуш, буьйцур бу бакъболу къонахой. Уьш карор бу нахана, уьш хьала а бохур бу, церан сий дийр ду. ТӀаккха массо а къоман, уггар хьалха вайн къоман, хуьлийла-кх дуккха а турпалхой, дуккха а къонахой. Шуна баркалла догӀу. Йиси вайн массарна йовзуш ю, тхан йиси йовзуш, бисида лаьа дукха а бу, тӀаккха хьуна хӀума а ала, тӀаккха хӀинца ала, собар де, хӀинца хӀара санна йолчу юкъаметтигехь цхьацца дагахь балам боцуш ца гӀо. ХӀинца соьга дош дала мегар дарий аьлла, хӀара вай дукха кӀадделла дела, аса а элира, хӀинца юха Бирлант тӀегӀийтина ас, Жабраилов ярий Бирлант? Хьуна дош ду-кх, делахь ас боху, вайн ма хала ма хета, ши дош алахь, хӀокху хьайра тоьаш догӀу. Ши дош алахь. ЛадогӀа, ладогӀа, Беко, хьайн хаттар ду? Бирлант тӀегӀийтина. И байташ или ала, шен, оказалось, Гадаев дешнаш ца хиллера уьш. Цундела ас вега иштта элира. Никаких обид. Баркалла, Тамара. Хьуна юххехь массо а агӀор. Оцу Мухьаммад-Селхи, да? Цуьнца лелийна болуш болу некъ буй, оцу некъара, оцу везан волчу Дала диканца бекхам бойла. Амин. Амин. Оцу Дала кечам, оцу Мухьаммад-Селхана дойла, Дала ялсамани хьаша бойла, веза хьаша. ТӀаккха бакъдерг аьлча, къонах варийта яхна аьлча, воккха къонах а хилла. Шен мохк безаш, шен халкъ безаш, шен массо а ларам болуш. Оцу шен халкъа, махка вай дӀадигчхьана дуьйна, берриг лазам шен кийра а биллина, массо а нахаца, массо а адаме къа оцу Деле балха а беш, ахьа хьайн листинг тӀехь элира, атеизм, тӀетевжина атеизм. Дела хьахо ваьхьаш волчу хенахь, оцу Мухьаммад-Салаха Деле хьала а вирзина, доӀа а деш, дехар а деш. Иштта и шен яздеш йолу байташ язйина. И цхьа Мухьаммад-Салах бен ваъ вац, аьлла, хӀо и дӀа аьлча, суна чӀогӀа хазахетара бакъдерг аьлча. Да ду-кх иштта. ХӀокху дуьнен чохь цхьа эвлаяъ дакъа долуш санна саг хилла Мухьаммад-Салах, бакъдерг аьлча. Суна оцу тхан дас-нанас дуьйцуш ду, коьртачу вижина вара и, хӀунда аьлча Киргизехь, видимо, цхьаьна цигахь цхьаьна бахийтина дегнах. Иза Мухьаммад-Салах аьлла хилла ас цо. Охьахиъна Ӏаш волуш, вай дӀа маца вуьйцу, вай калда хӀара маца доьлху те бохуш. Хаттар де, тӀаккха даьхкина нохчаша хаттар дина хилла, Мухьаммад-Салах, вай дӀа маца доьлху ала хьа. Мухьаммад-Салах элира боху, кхин дӀа а, кхин дӀа а, Сибрех кхаьчна дӀадиса хилча, вай дӀа маца доьлху ала хьа аьлча, нохчашца вай цӀа даьхкина хилла, вукхара кхоччуш. ХӀокхо, кхин дӀа а, элира боху. Дела реза хуьлда цунна. Иштта. Суна гина Мухьаммад-Салах, хӀунда аьлча со жима яра, да, но всё равно больнице яхана, как раз цӀа веана волуш больнице, охьавиллина вара иза. Лоьраша элира соьга, йисийта, иштта Мухьаммад-Салах больнице валийта, Нажи-Юрт больнице. ТӀаккха со чу яхана, мичахь, муьлха палате чу, со чу яханера. Чу яхча, барам чохь яцара, и холхозхо коьртахь волуш, иштта жимма хьала яьлла, маьнги, за йолуш, гӀовла а йолуш, иштта вижина, аьлча, иштта Ӏаш вара иза. ТӀаккха цхьа хаза, юха чу яхьа яьлча, цуьнга маршалла а хаьттина, тӀаккха цуьнга Деле егара доккха маршалла а дехна, сайн гӀиллакх лелийна, тӀаккха вен цхьа самукъане, цуьнан бӀаьрга серло нур лепаш бара цуьнан ши бӀаьрга. Цхьа къежаш иштта аьлла, цхьа серга хьаьжи, тӀаккха ас хӀинца тӀаккха цуьнан суьрт суна дуьхьал дагара дӀа а ца долу, дуьхьал дӀа а ца долу боху, ас оццул хазахетта цунна. Цундела со шен йист хир дича. ЧӀогӀа хаза, къонах вара, буьззина къонах вара. ХӀинца вай кӀадделла долу дела, аса кхин дош ала лууш стаг вуй ца олу, хӀинца суна ала луург хӀун ду, цкъа ала а аьлла, шозлагӀа, хӀокху балха тӀехь уггар дукха къахьегнарг Йисит ю, цул тӀаьхьа Нур ю, ас динарг доккха хӀума дац, ханна хӀара мегар дуй, хӀара мегар даций бохуш, дера дог этӀар бен. И Дела реза хила шуна. Тахана вайн къоман хьалхара кӀант Мухьаммад-Салах бахьана долуш, Иштта дукха хӀокху хьа а даьхкина, шайн мукъа дай а долуш, Дала сий дойла шу. Хеллаш, массо а нисван ца волчун дегабаам ма хилийта, дегабаам ма хилийта, хӀума, массо а нисделла ца волу. Дела реза хила шуна, Дала сий дойла, лоьман хьо вуй, вай охьадуьсу. Шен тапча йо, шен ша говза. ДӀавала, хьо левина цу. Тапча йо говза. Дела хьо ха дуьйцу, доккхун ду. Цунна тӀаьхьа тӀе патар бача дуьйцу. И санна, хӀокху Шерипа претензия шу. Жюри, я сер ши строчка дийца ца йийца. Внимание! Закон поднятой руки называется. Мухаммад, и даггара Дала къобалдойла хьан сагӀа, везан Дела. Юха микрофон включи. Ас хеза боху, Ислам. Аша къахьегахь, массара хьегахь. Дола а ди. Юкъана даха, Дела реза, Дала къобалдойла сан. То есть, Цуьнан вас довзуьйтуш, ас нийса ши къоман яза, хьан гилар. Ладо! Ладо, ладо! Вас луш дара. Цуьнан произведение дукха цхьа монаш. Иза вас, иза вас, иза юкъахь хета суна. Ала ахь, даг чохь ма-дарра, Ӏовжорах Ӏалаш ца веш, хийла со лайна ву тарраш, тешаро тешна бехк беш, цӀеххьашха къевкъина, вониг тӀедеача, воьхна сан хьовзарна, зевелла ву. Хораман, хораман къаьхьаккхар логехь сайн сецча, къайлаха къурд бина, Ӏевелла ву. Иштта къонах ву вай. Дахкарна массарна а деза. ЛадогӀа ца Ӏеса.